Бу спорт ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ хотторуохтаах үөрэниэххэрин, онон иннибит диэки баран иһэбит. Үксүн лидердарга түбэстилэр бу биэттэрэ. Бэбит уолтарбыт таханнар бэбэлэрин истэри үчүгдүк кистиннэр. Табалин манна киирсиэххэ. Биир бочка бензин. Былыр кыайар этибит, билигин да кыайыахтаахпыт, өссө да кыайыахпыт диэн эрэл санаалаахпыт. Эҕэрдэ, Айрон YouTube канал сурутааччылара, саха тустуутун сүгүрүйээччилэрэ, чөл олоҕу өрө тутааччылар. Ол курдук бүгүн улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин 95 сааһыгар анаммыт норуоттар икки ардыларынааҕы турнирбыт иккис күнэ уоскутар хапсыһыылар саҕаланнылар. Ол кэннэ дьэ киэһэ 6 чаастан биһиги уолаттарбыт көбүөргэ тахсаннар кыһыл көмүс мэдээни былдьаһыылара саҕаланыаҕа ааттаах-суоллаах тустууктар күрэхтэһиилэрин, хабыр хапсыһыыларын биһи канаалбытын кытта бииргэ көрүҥ. Хас да сыллар көхсүбэр кэннибэр Хас дьарыгайы күһүмэ билэр Үөрэттэ миигин элбэххэ олох Саха омук сатабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыһыы-хаһыы кэмигэр Кистэлэҥ күһүм бу бар илиибэр Атым аймаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар Дьэ, спорду сүгүрүйээччилэр, тустууну сөбүлээн көрөөччүлэр, бэйэһэттэн блогу бары көрдүбүт, оннуттан Өрөгөй спорт комплекска аан маҥнайгынан кэлбит ыалдьааччыга биһиги Айрон компания аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Бу курдук тустууну өрө тута уоннаттан куруутун эккэрдэ сылдьан көрө сылдьар Муоматтан төрүттээх ыалдьааччыбытыгар Гаврилга биһиги бэлэхпитин туттарабыт. Ол курдук Айрон компания оҥорон таһаарар футболкатын бу курдук аан дойду 2023 сыллаах түһүлгэтин футболкатын бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Бу курдук саха спордун ытыктаан, саха спордугар сүгүрүйэн, уолаттарбытыгар куруутун күүс-көмө буола сылдьыаххайда. Гаврил эҕэрдэ. Онон куруутун бу курдук эдэрдэргэ холобур буолаҥҥын куруутун спорду өйүү сылдьаргар биһиги эмиэ махталбытын тириэдэбит. Дьэ, бу курдук футболка. Бүгүн сарсыарда эмиэ бастакынан кэлэн Өрөгөй спорт комплекска бээһээҥҥи олбоҕор олорбут. Онон бүгүн финаллары үһүс миэстэһин киирсиилэри барытын илэ хараҕынан көрө олорор биһиги спорду таптааччыбыт буолар. Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна Сэбиэскэй Союз спордун маастара Чурапчы бочуоттаах олохтооҕо Хэмэ Хэмэнэбис Морфунов кэлэн турар уоннаттан билигин тренерин туһунан ахта санаан аһарыы, күрэхтэһии туһунан санаалары үллэстиэ. Үтүө сарсыардана Хэмэн Хэмэнэбис уонна дьэ күрэхтэһии туһунан уонна Дмитрий Петрович туһунан ахта санаан аһарыаххара. Дьэ биһиги сахалар саамай ытыктыыр сүдү киһибит Дмитрий Петрович Коркин үбүлүөйдээх 95 сылыгар тустуу тэриллибитигэр үрдээн үөрэн-көтөн туран астынан тураммыт бэҕэһээ уолаттарбыт тустууларын көрөн үөрэн-көтөн астынан турабын. Тоойуохха бу үтүө киһи олорон ааспыт олоҕор үлэлээн хамсаан ааспыт олоҕор дьиҥнээх элбэх тустуугу иитэн аан дойду үрдүнэн биһиги сахалар ааппытын ааттатар гына үлэлээн хамсаан ааспыт киһи курдук өйдүүбүн мин. Тоойуохха Дмитрий Петровичка биһиги кыра эрдэхпититтэн үөрэнэн олох туох баарбытыгар кини барыта кыһаллан үөрэтэр үөрэҕин эппитин хааммытын иҥэринэн син элбэҕи ону-маны ситиһэн билигин сааһыран иһэммит өйдөөн көрдөхпүтүнэ кини курдук үтүө мааны киһи биһи олохпутугар хаҥа туран эрэр оҕолорго кыттыспатах эбит диэн. Үрдэ элбэх үчүгэй соратниктардаах этэ. Оройуон салайааччылара бары кини үлэтин хамнаһын поддержкалаан, оччолорго тэрээһин бөҕө тэрийэн Чурапчыга уонтан тахха сыл үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн хамсаан бу куоракка киирбитэ. Кини куоракка киирбит баҕата диэн уолаттарын дальше үөрэххэ үөрэттэрэн, үчүгэйдик дальше туһуннарар баҕаттан эрэ киирбитэ. Дьин дьиҥинэн Чурапчыттан киириэн олох баҕарбат этэ. Тоойуохха. Үөрэппит оҕолоро оскуоланы бүтэрэн баран онно-манна ыһыллан хааллар этэ, үрдээх элбэх результат биэриэхтээх уолаттара Даша дьарыктаммакка атын дьоннор бас билиилэрэ буолан араас куораттарга таһын үөрэммиттэрэ. Ол гынан баран араас дьоҥҥо онно кинилэр килиэптэрэ буолан хаалбыта. Дмитрий Петрович ол иһин манна куоракка киирэн ити кэлин иһиттэххэ сүрдээх эрэйдээх баайтык үлэлээн-хамсаан оҕолорун олордор условиета суох, үчүгэй үөрэттэрэр сирэ суох буолан сүрдээх элбэх мэһэйи көрсүбүтэ. Ону таһынан бу биһиги спорка оччотооҕу чиновниктарбыт киниэхэ даҕаны сүрдээх элбэх мэһэйдэри үөскэтэн. Туох баар условия тэрийэбит диэн киллэрэн маннар оҕолор интернеттэрэ да суох, үөдэннэрэ да суох гостиницанан иһин олороннор үөрэнэн үлэлээн ааспыттара. Киһи быһыытынан үрдээх хокку уонна үрдээх сэмэй үөрэтэр оҕолору наһаа кыһамньылаах, наһаа аһыныгас киһи этэ. Конечно, дьарыкка оҕону үчүгэй гына дьарыктыырга кини сүрэҕин баҕатын барытын ууран үлэлээн, улахан ноҕуруускалары биэртэлээн, үрдээх элбэх улахан үчүгэй тустууктары иитэн таһаарбыта. Биһи махтана саныыбыт, холобура итинник оскуола тэриллибэтэ буоллар, саха тустуута хайта эрэ атын намыһах туоха сылдьыата Маннык таһымҥа тахтыа суоҕа дии саныыбын да. Иннинэтин тулаайах иин үөскээппин оҕолору наһаа аһынар, наһаа көмүскэһэр этэ. Иннинэтин биһи киниэхэ үөрэммит дьоннор ким даҕаны биир да үөрэнээччи кинини абааһы көрөр киһи суох буолуохтаах дии саныыбын. Биһи бу сааһыран олорон көрдөхпүтүнэ кини биһиэхэ олохпутугар туох баар хайдах олорорбутун ыйан кэрдэн биэрбит курдук дии саныыбын. Тоҕо биһи олохпутун тэһин саха киһитин курдук достойно бэйэбит дойдубутугар үлэлээн-хамсаан, оҕолонон-урууланан, сиэннэнэн, хос сиэннэнэн билигин тэһин переходной возрастка тиийэн эрэбит. Кини туһунан өйдүүрбүт саныырбыт дьөсө даҕаны иннигэр буоллаҕа дии. Кини үчүгэйэ дьыл хонук аастаан аайы таххан иһэр. Кини биэрбит результаттара дьыл хонук аастаан аайы күндүсэ күндүтүйэн иһэллэр. Ол курдук икки олимпийскай чемпион, икки олимпийскай призер, үтүө дьулуур оонньууларын чемпионнара бу биир киһи холугар сүрдээх улахан үлэттэн таххыбыта. Онно Дмитрий Петрович үөрэппит оҕолоруттан 170 таха спорт маастара, 13 международный кылаастаах маастар уонна түөрт үтүөлээх маастар иитиллэн тахсыбыта. Бу киһи холобура биир тренергэ биир киһи олоҕор сүрдээх элбэх ситиһии дии саныыбын. Кини үөрэппит оҕолоро билигинтэн республика араас муннуктара үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Үрдээх элбэх үтүө үлэһит дьоннор үүннүлэр. Элбэх оҕо, сиэн барыта бу именно Дмитрий Петровичка үөрэммит дьоннортон иитиллэн үөрэнэн тахсыбыттан биһи кини олоҕор биэрбит үлэлээбит хамсаабыт туга итинэн туохтанар дии сыаналанар дии саныыбын. Үрдээх үчүгэй күүстээх тустууктар кэлэннэр особенно кыра ыйааһыннарга биһи сахалар урукку тустуохтаах дьоннор ыччаттарбыт мэттээн биэрдилэр. Онур отто ыйааһыннарга биһи уолаттарбыт тустар манераларын таба туһананнар үчүгэй тиийдэрэ тиһэн эрэллэр дии саныыбын. Тоҕо инньэ диигин диэн. Особенно мин кыра ыйааһыҥҥа биээн сэттэ, биээн икки киилэ тустубут киһи буоларым быһыытынан Кавказтары кытта биһи урук түргэнник, сымсатык атахха киириилэринэн норуоктааһыннарынан араас Боросковой приемнарынан тустар этибит. Онно оҕонньор этэринэн үөрэҕинэн буолла биһиги хайаан да умса түһүө уохтаахпыт диэн. Атахтыыр буоллахпына тобуктан үөһэ киһини түннүнэ көтөр уонна көтөҕөн таһаарар балаһыанньа сыраада киирэн оннук приемнары үөрэтэн кини биһигини кыайыыга тиэрдэр этэ. Билигин балана тутуһа сылдьаллар, кыра уолаттар күүстээх киһитэ тутуһан мааннар күүстэринэн баайтараллар уонна хаамай абааһы көрөрүм сыыһалара умса түһэн атахтыыллар уонна киһини киһиттэн очко да кыайан ылбаккалар бэйэлэрэ очко биэрэн кыаттарар түгэннэрэ наһаа элбэх. Итини көннөрүөххэ наада, итини туруоран туһуннарыахха наада. Биһиги хайдах тустарга үөрэппит Улуу Куоркун үөрэппит оскуолатын ааспыт улуу тустуктардаахпыт Хоборо Байбал Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов, Василий Гоголев тусталларын аҥардар сити түөрт киһи тустарын үөрэтэн, кинилэр манераларыгар маарынныы гына тустар буоллахпыта биһиги кыра ыйааһыннарбыт кыайыахтара диэн мин өйбөр санаабар оннук санаа киирэр. Онон тренердэр иннэ үлэлииллэр, күүскэ үлэлииллэр. Билигин эргиччи ыһылы быһа араас сбордар, күрэхтэһиилэр үлэлээбэт батахтар. Ол гынан баран ити тустуу технологиятыгар биһи кырайааһыннарбыт сыыһа тусталларыттан кыаттараллар диэн мин бэйэм ис санааммыт дии. Ону кыайдахпыта биһи кыра да ыйааһыҥҥа кыайар уолаттар баар буолуохтара. Былыр кыайар этибит, билигин да кыайыахтаахпыт, өссө да кыайыахпыт диэн эрэл санаалаахпын. Нера, көбүөргэ 74 киилэлэр. Санааны көтөҕөр хапсыылара саҕаланна. Көбүөр ортотугар сууттуу халайа таҕыста Амма тустуук оскуолатын тренерэ, биһиги биир чулуу тренербыт, төрөппүт уола Степан Михайлович Скрябин уонна күөх муннуктан Саха сирин бөҕөһө Николай Сивцев таҕыста. Николай Сивцев удары Николай Донзаленко тахсар Красноярскай кыраайтан. Бу уолаттар кыайбыттара салгыы боронсо медалиһын киирсиэҕэ. Дьэ, көбүөр ортотугар Николай Донзаленко уонна Николай Сивцев Красноярскай край уонна Саха сирин бөҕөстөрө. Николай Донзаленко Красноярскай край, онтон Николай Сивцев Саха сирэ. Уолаттар Бу уолаттар кыайбыттара Анзор Зокуев кытта боронса медали былдьаһыаҕа Тимур Бижоевка хабырыйтарбыттара бу уолаттар Николай Сивцев бэрт үчүгэй киирсиини көрдөрбүтэ, улахан утарсыы оҥорбута Россия лидеригэр уонна билигин Николай Донзаренконы кытта киирсиитин көрүөххэйин. Николай бэйэтэ Мэҕэ Хаҥалас тустуук оскуолатын иитиллээччитэ, Мэҕэ Хаҥалас тумулуттан төрүттээх. Оннуттан убайдарын туйахтарын хатаран, билигин көбүөргэ тахсан Дмитрий Петрович Коркин 2023 сыллаах түһүлгэтигэр боронса медали иһин киирсиигэ тахсарга быраап ылар иһин түһүлгэҕэ тахсан Николай Донзаренконы кытта хабыр хапсыһыыга киирсэ сылдьар. Николай Донзаренкоҕа 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Били 30 сөкүндэ иһигэр туох даҕаны оҥоһуллубатаҕына Николай Сивцев Хапсыһыга инники тахсыаҕа. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ биэс сөкүндэ хаалла. Николай көбүөр таһыгар анньан өссө биир баалы хорунар. Ол гынан баран арбитр судьуйа тугу да биэрбэтэ. Иккиэн партияттан таҕыстылар диэн, онон ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбат. Ахсаан 0-1. Күөх муннуктан тустар Саха сирин бөҕөһө Николай Сивцев хапсыһыга инники иһэр. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ, ахсаан 0-1. Күөх муннуктан тустар Николай Сивцев хапсыһыга инники иһэр. Дэрэ, иккис түһүмэх. Николай Донзеленко, Николай Сивцев киирсиилэригэр ахсаан 0-1. Дэрэ Николай Сивцев сүүс кытта тэҥҥэ киһитин онноҕун аннын уонна төбөтүн былдьаан сылдьар. Үөһэттэн үлэлиир. Ок, да-да-да! Төрт Олох үчүгэй хамсаныыны оҥордо. Киитэн уроктаан киирбитин утары албас оҥорон 4 баалы хорон ахсааны 0-5 оҥордо. Николай Сивцев. Ок, да-да-да! Качыргааҕа көтөһүстэ. Өссө 2 баалы хоруннубут. 0-5-ка өссө 2 баал. 9-0 11-0 ахсаанынан уонна Николай Сивцев Анзор Зокуевы кытта боруонса медали ылар иһин быраап ылла. Ол гынан баран кыһыл муннуктан кубик көтөн түстэ. Красноярскай край муннугуттан сөбүлэспэттэр. Ол гынан баран тохтоон, тохтоон. Ахсааны биэрбэтилэр. Ахсааммыт 0-5 диэн буолла. Срыв атаки диэн буолла. Онон баалын биэрбэтилэр. Хапсыһыбыт салҕанар 2 минута 15 секунда хаалан турар. Николай Донзаленко Николай Сивцев киирсиилэригэр. Дьэ, Николай Донзаленко түһэтэлиэҕэ, онно Коля бэлэм буолуон наада. Дигинэн үчүгэй накаттарбытын сырыы атаки буолбатаа буоллар, ыраас техническэй кыайыы буолуохтаах этэ. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 0-5. Николай үөһэттэн контроллуу сылдьар. Утарылаһааччытын Дьэ, умса тардар уонна кэннин диэки сүүрэн баҕарар. Оп, дьэрэ. Тохтоһох. Ахсаан 0-5. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 36 секунда хаалан турар. Мүнүүтэ 30 секунда билигин да Николай Донзаленко. күүскэ үлэлиирэ күүтүллэр. Николай Сивцев ааҕас көмүскэнигэ барбакка төттөрүтүн утары турар. Онно ханныттан күүскэ хонтуруоллаан үлэлиир Николай Донзаренко. Ол кэмҥэ бириэмэбит мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 0-5. Ахсаан 0-5. 30 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы суох. Ахсаан 0-5 күөх муннуктан тустар Саха сирин бөҕөһө Николай Сивцев баһыйа тутан иһэр. Оксе дьаратан Заленко киирэн көрөр. Ол гынан баран хапсыы түмүктэнэрэ 10 секунда хаалла. Дьэ, уонна 0-5 ахсаанынан кыайыыны итиэн Николай Сивцев Анзор Закуевы кытта боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. 74 килоҕа. Да, Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ, сахалартан бастакы Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара Роман Михайлович Дмитриев кини ырдык аатын үйэтитиигэ анаан оҥоһуллубут муннукка кэлэн турабыт. Бу манна кини ситиһиилэрин, кини наҕараадаларын, спорка кимнээҕи кытта алтыспыта, кини тренердара бу, бу манна барыта кэпсэнэн турар. Оттон манна эдэр оҕолор хайаатар даҕаны күрэхтэһиигэ сырыттаххытына тустууну эрэ көрбөккөҕүт, бу курдук убайдаргыт ситиһиилэрин кэлэҥҥит көрөҥҥүт, кинилэр хайдах сылдьыбыттарын кэпсиир хаартыскалары хайаатар даҕаны көрө-истэ сылдьар буолун диэн биһиги баҕарабыт, төрөппүттэр эмиэ ол ону ситиһиэххэ наада. Дэ, күндү көрөөччүлэр, Дмитрий Петрович Коркин 2023 сыллаах түһүлгэтигэр боруонса медали былдьаһыылар саҕаланнылар. Күнүскү программабытыгар боруонса медаллары билигин 125 киилэҕэ дылы барытын былдьаһаллар уонна киэһээҥҥи өттүгэр биһиэхэ саамай күрэхтэһиибит сүмэтэ финалларбыт хаалла. Дэ, тон Өрөгөй спорт комплекса олорор олбохторугар дьон тоҕуоруһа муһунна. Ол кэннэ үс чааска киириигэ дэ Сербияҕа барарга билиэткэ оонньуубут браслеттарын кэтэрдэн саҕалыахтара. Онон көрөөччүлэр Ол онно бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар диэн биһиги бигэ эрэнэбит. Дэ, биһи манна эдэр көрөөччүбүтүн кытта кырдык оонньоон эрэбит. Ол курдук Муса Мехтиханов уонна Монголия бөҕөһө киирсэ сылдьаллар. Мин монгол бөҕөһө боруонса призер буолабын диэтэ. Бу эдэркээн бөҕөспүт Муса Мехтиханов кыайар диэтэ. Бэйэн аатын хуолун ким диэни? Аял Аржаков. Чурапчыгын да? Нэн тустуккун? Хас сылдьарыттан аҕаны? Икки. Иккис сылында. Оттон бу биһиги спортаһыыбыт туох диэн буолар? Муса Мехтиханов кыайдаҕына мин камераҕа уон отжимание оҥоробун. Монгол кыайдаҕына эдэркээн бөҕөспүт уону оҥорор. Бэйэтэ тылланна. Онон хасыһыыны көрөбүт интэриэстээхтик. Дэ, Монголия бөҕөһө Баткуяк Мунт Эрдене Муса Мехтиханова Россия призерун үс наал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Уонна өссө баалы уһурнаар. Ахсаан 5-0 буолла. Бэһэттэн бу Баҥкуяк Арамис Гамзатова ыксатан ылбыта полуфиналга. Онон оттон билигин Россия призеругар күүстээх отарсыы оҥоро сылдьар. Онон тустууну сүгүрүйээччилэр бу уолу инникитин кэтээн көрөрүн Азия мир чемпионаттарыгар Монголия аатыттан хайдах киирсэр буоларын көрүөхпүт. Муса Мехтиханов атахтыыр. Ол гынан баран дьэ Монголия бөҕөһө көмүскэнэр. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Дэрэ Муса Мехтиханов атахтаан икки баалы хорунна. Онно халкыы кириэскэ ылыан баҕарар. Икки баал. Ок да тушеҕа тутан эрэр. Өссө икки баал оһорунна. Ахсаан 5-6-ҕа. Өссө кириэскэлэр Биэс уоҥҥа буола оҕуста. Биир түгэҥҥэ хапсыһыыбыт хаамыыта. Дьэ манна мен отжимание оҥорорум чугаата. Ахсаан биэс уоҥҥа буолла. Трамбалнаах элбэх гынабытый? Счетунан барабыттача. Бары уһуллаалы Аялар Жокоп миигин хабалаҕа киллэрдэ аялла. Монгол кыайар диэн биэс сыл кыайан биир балайны тоҥуон баалы биэрээстэди. Икки айаалларыган эрэллэр миин. Олох күүскэ тутан турар улахан айаала. Айаал Николаев. Куоттарбаттыы. Уолу туттулар. Да хапсыйбытыгар киириэххэ. Эриллии буолла. Икки баал баар. Ох диэн буолла. Икки баал Муса Мехтихановка. Эдэркээн көрөөччүбүт Айаал Аржаков төрөппүт аҕата Нуфрий Аржаков көбүөр ортотугар сууттуу сылдьар. Ахсаан 52-ге. Уон отжимание оҥорорум 14 секунда хаалла. Дьэрэ, муҥхардыны атахтаан көрөр. Уонна 52 ахсаанынан кыайыны итиһэн Муса Мехтиханов Дмитрий Петрович Коркин турнирын боруонса призерынан таҕыста. Уонна оттон миэхэ 10 отжиманияны бэлэхтээтэ. Такор, 10, 2, 3, Этте, аҕыс, тоҕус, уон. Дьэ, бу курдук. Формабытын тута сылдьабыт. Аа, аҕалаабатым. Тэбилиин манна киирсиэххэ. Манна фырааты кытта бэрт нэһиэлэйдик тустууну көрө турабыт. Мен манна Александр Авелов талабын тэ. Дьэ, мин дагестанец буоллааччы. Денислав Тахтаров. Хайаатар даҕаны уон отжимание туттан үннэриэххитин наада. 6-11 килоҕа боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Александр Авелов, күөх муннуктан Денислав Тахтаров. Саха сирэ уонна Дагестан тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ боруонса медали былдьаһыылара. Биир баалы хорунна Александр Авелов Ахсаан биир ноолго буолла. Ок, дара, икки баалы хорунна Денислам Тахтаров ахсаан биир иккигэ. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ төрдөн тоҕус секунда хаалла. Ахсаан биир иккигэ. Дагестан бөҕөһө күөх муннуктан тустар Денислам Тахтаров хапсыһыыга инники иһэр. 30 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ ахсаан биир иккигэ. Бэрэ Денислав Торадакка киирэн өссө икки баалы орунар ахсаан биир төрткө буолла. Өссө накааттыыр ахсаан биир алтаҕа буолла. Ахсаан биир алтаҕа бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ биир секунда хаалан турар. Боруонса медали 6-11 киилэҕэ былдьаһыыга иккис түһүмэх саҕаланна. Ахсаан биир алтаҕа күөх муннуктан тустар Дагестан бөҕөһө Россия призера Эдэрдэргэ аан дойду призера Денислав Тахтаров баайа тутан иһэр. Александр Авилов билигин иккис түһүлгэ хомуллан таххан кылбар киисини көрдөрүө диэн бука бары эрэнэ күүтэбит. Республика Дагестан. Денислав ковер таһыгар таххыбата. Бүтэһик 5 секунда хаалла. Онон ахсаан биир алтаҕа Денислав Тахтаров Дагестан бөҕө 6-11 киилэҕэ боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста уонна Дагестаҥҥа иккис боруонса медали илдьэ барар чиэскэ тигистэ. Уонна мин эмиэ билигин иккистээн уонна отжимание оҥоробун диэн курдук. Чэ, аҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Дьэ, форма үчүгэй. Айаал Аржаков миигин олох хабалаҕа киллэрдэ. Салгыы Дьулусхан Тотонов, Ибрагим Элахи киирсиилэрин көрөбүт. Дьэ, Айаал, Айаал бэйэтэ бүтүөххэ диэтэ. Бэйэтэ отжимание оҥоруон баҕарбат, миэхэ оҥоттордо уонна то. Дьэ, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт Айаал. Үчүгэйдик дьарыктан уонна тренерин тылын истэн Инникитин маннык курдук Коркин турнирыгар кыттыыны ылыам ыллаабыт да. Ото хаама улахан баҕа санаан тугуй тустууга? Это пока потом биллэҕэ. Көстөн иһиэҕэ диин да. 6-15 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Дьулусхан Тотонов саха эрэ уонна кинини утары Иран бөҕөһө Ибрагим Элахи. 6-15 киилэ боруонса медали былдьаһыыта Дьулусхан Тотонов Саха сирэ Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ уонна кинини утары Ибрагим Элахи Иран. Бу Иран бөҕөһүн бары бэккэ өйдүүр буолуохтааххыт. Роман Михайлович Дмитриев бирииһигэр муус устарга Саха сиригэр кэлэн хайдах курдук киирсэн иккис миэстэ атаххыбытын өйдүүбүт. Дьулусхан Тотонов былырыыҥҥы Коркин турнирыгар Виктор Жербаевка боруонса медали иһин киирсиигэ кыайтаран турардаах уонна дьэ бу иккис сылын субуруччу боруонса медали иһин киирсиигэ таххан киирсэ сылдьар 65 киилэҕэ Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын биир бастыҥ бөҕөһө. Арбитр судьуйа Дьулусхан Тотоновка 30 сөкүндэлээх сэрэтии биэрдэ. Хапсыһыы бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэрэ мүнүүтэ 37 күндэ баар. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Иран бөҕөһө Ибрагим Элахи хапсыһыыга инники таҕыста. Онно тэтимин ыһыктыбакка күүскэ үлэлиир. Дьулусхан Тотонов онноҕун аннын биэрэн киһитэ тугун кынарын кэтиир. Төрдөн 5 секунда хаалла. Хапсыһыы бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэрэ. Ок, дэрэ Лахиятахха киирэр. Дьулус көрүстэ. Дьулусхан көрүстэ. Сүүрбэ күндэ хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ибрагим Лахидя күүскэ иннин диэки кимэн киирэн иһэр. Иран муннугуттан күүскэ хаһытаан сүбэ матырыйаллар уолларыгар Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Иран бөҕөһө Ибрагим Элахи хапсыһыга инники Дэрэ, 6-15 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыга иккис быһаарыылаах түһүмэх. Дьулусхан Тотонов, Ибрагим Элахи. Алты дэрэ Дьулусхан бэрт үчүгэйдик хамсанан көрдө. О, Ибрагим Элахи үс өттүттэн зацеп диэн хамсаныынан икки баалы уһурунар уонна халкы партерга үлэлиир. Стойка! Туруоруохха! Ап, ап! Ахсаан 0-3. Икки мүнүүтэ сүүрбэ сэттэ күндэ хаалан турар. Ибрагим Элахи хоннох анныттан ылан Дьулусханы көбүөр таһыгар таһаарыан баҕарталыыр. Уонна өссө биир баалы оһорунан ахсааны 0-4 оҥорор. Ахсаан 0-4 мүнүүтэ төрдөн секунда хаалла. Өссө биир баалы оһорунар. Ахсаан 0-5. Өссө биир баалы көрдүүр Ибрагим Элахи. Уонна 0-5 ахсаанынан кыайыны иһитиһэн Ибрагим Элахи Дмитрий Петрович Коркин турнирын сүүрбэ үс сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаһаайынынан таҕыста. Иран сүүмэрдэммит командата бастакы медалларын уруннулар. Дэрэ, 70 киилэҕэ боруонса медали былдьаһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Кирилл Мордовской Саха сирэ уонна күөх муннуктан аан дойду уонна Европа кыайыылааҕа Загир Шахиев. Дыра! Олох үчүгдүк тапта Кирилл. Биир баалы бердилер. Ахсаан 1-0. Кирилл Мордовской хапсыһыга инники таҕыста. Хапсыһыга халамыта сүүрбэ күн да ааспытыгар Кирилл Мордовской 1-0 ахсаанынан инники таҕыста. Бэрэ эмиэ Тороххон атаҕын көрдү Загир Шахиев. Кирилл Мордовской ол хамсаныыларга бэлэм турар. Эргийэн биэрэххэ. Вера хамсаныы буолла. Загир Шахиев Кирилл атаҕын көтөҕөн таһаарда. Уонна икки баалы хорунуон баҕарар. Оо, хада, түөрт баалга түһэрдэ. Ахсаан биир түөккэ уонна дьэ Кирилл Мордовской ыарахан балаһыанньаҕа тутта. Загир Шахиев ахсаан биир түөккэ буолла. Биир түгэҥҥэ уонна дьэ бэйэтин сөбүлүүр албаһыгар Кириэскэ холбоото илиитин. Икки баал, икки баал, өссө төрт баал орунна. Ахсаан аҕыс бииргэ уон бииргэ буолла. Дьэ, ити биир балаһыанньаттан Загир Шахиев уон баалы хомуйда. Ахсаан биир уоҥҥа буолла. Дьэрэ, иккис түһүмэх, иккис түһүмэх хаҕыланна. Кирилл атахха киирэр. Сүүс кытта тэҥҥэ атахха киирдэ. Уонна Загир атаҕын хостоото. Дьалох атаҕын өрө баһан биир баалы урунна. Билигин 2 мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Өссө биир баалы орунна. Ахсаан үс уонна, да, ити курдук тохтообокко, тэтимнээхтик үлэлээн иһиэххэ. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Кирилл иннин хоту кимэн киирэн иһэр. Бал хоохтен болла. Яна Загир Шахиев торохсон атаҕын ылар. Дьэ кини коронна хамсаныыта бу мантан илиитин хостоон кини халкы кириэскэ көһөр. Икки баалы хорунна ахсаан икки уоҥҥа буолла. Өскөтүн биир баалы хорунар түгэнигэр Загир Шахиев боронса медаль хаһаайынынан тахсыаҕа. Оо, да икки баалга эргиттэ уонна ахсаан үс уон төккэ ыраас техническэй кыайыыны иһитиэн Дагестан сүүмэрдэммит хамаандатыгар үһүс боруонса медали аҕалла Загир Шахиев Европа уонна аан дойду 21 сыллаах түһүлгэлэрин кыайыылааҕа. Дара 74 килоҕа боруонса медаль былдьаһыыта кыһыл муннуктан Николай Сивцев Саха эрэ уонна күөх муннуктан Анзор Закуев Крым Кабардино-Балкарскай Республика. Бу уолаттары бэҕэһээҥҥи күҥҥэ Оба! Дара! Олох үчүгэйдик качырга албаһа хитэн оһуллубата. Мүнүүтэ төрт бер секунда хаалла. Бастакы тоймах түмүктэнэрэ. Икки тахха киирэр Анзор Бакуев уонна биир баалы хорунна. Көбүөр таһыгар үктэннэрэн. Отут секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Николай манна төрөппүт аҕата кэлэн күрэхтэһини көрө олорор. Оо, дара атахха киирэр. Анзор Докуев атахтыыр. Олох бэрт түргэнник киирдэ. Уонна өссө биир баалы хорунар. Ахсаан 0-2-ге. Барап петнэ сүгэн уолбут кыайыны хитиһиэ диэн биһи эрэнэбит. Бэрээнэ Николай атахтыыр. Анзор Докуевка 4 баалы бердилэр. Өссө кини бердилэр. Оо, Дана проекка киирэн биэрдэ. Бириэмэ бүппүтүн кэннэ буолан олорон ахсаан наалаҕыс муннуктарынан сынньаныыга бардылар. Ахсаан наалаҕыска аҕалаатыбыт. Ахсаан наалаҕыска Анзор Бакуев Көхмонтон тустар Крым бөҕөһө, норуоттар иккалларынааҕы кылаастаах спорт маастара, былырыыҥҥы Коркин призера хапсыһыыны кыайан иһэр. Өссө икки атахха киирэр. Онно төрт баалы уһурунан Коркин турнирын 23 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалин хаһаайынынан таҕыста Анзор Закуев. Да, 79 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Саха сирин бөҕөһө Василий Кириллин, күөх муннуктан Владислав Япаев, Лапаев. Саха сирэ уонна Еврейскэй автономнай округ бөҕөстөрө бу уолаттары бэҕэһээҥҥи күҥҥэ Роман Николаев баһыйа туппута. Уолаттар туохта хамсаныы оҥорор иттэр. Нара баһылай олох үчүгэй переводтаан кэннигэр тахсан икки баалы оһорунна уонна халкыы партерга үлэлиир. Ахсаан 2-0. Василий бээтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, Мэҥэ Хаҥалас Тиэлигититтэн уонна тустууга кыһаны Чурапчытааҕы оскуола-интернакка ааспыта Дмитрий Петрович Коркин аатын сүгэр. Кини тус тренеринэн Кирилл Захаров буолар. Уонна дьэ билигин 19 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы. Оба! Төрт баал! Олох үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ. Икки баалы биэрдилэр. Ол гынан икки баалы орна. Ол! Көркөн балаһанньаҕа. Ситэтэ оҥоһулунна диэн икки баалы биэрдилэр. Ахсаан 4-0. Тренер Кириллин Захаров, Василию Кириллину 22 года. Хүрбэ бес секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ ахсааҥҥа уларыйы тахсан 4-0 ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар Саха сирин бөҕөһө Василий Кириллин хапсыһыыга инники иһэр. Бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ, ахсааннара 4-0. Баһылай Кириллин муннугар тахсан кини тус тренера Кирилл Захаров уонна Данил Неустроев сүбэ тириэрдэллэр. 2 мүнүүтэ 35 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Набилин Баһылай манна киһити хапсаныыты кэтээн көрүөн наада. Роман Николаевтын киирсиитигэр Владислав Лапаев биир балаһынньаттан алта баалы хоруммута. Онон биһи уолбутун дьэ ууга хаарга киллэрэ сылдьыбыттаах. Онон Баһылай барытын бээһиҥҥи хапсыһыыны барытын кэтээн көрбүтэ. Онно таһыттаах тактическай былааннаах такып буолуохтаах диэн биэрэн эбэттэрэ. Онно ханныттан охсон үтү түргэн албаһыгар көһөн көрдө. Сахалы түргэҥҥэ түбэһиннэрэн үөһэттэн бырахсыан баҕарталыыр. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Гаврил Лапаев үөһэттэн бырахсан киһибитин атахтаан баал хоруна хатыахтаах. Ону да Баһылай барытын контроллуон наада. Мүнүүтэ төрдө сөкүндэ хаалла. Ахсаан 4-0. Мүнүүтэ 15 сөкүндэ хаалла. Таҕыс, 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 захваттамас. Дара, үөһэттэн көсөптүр. Таҕыс да захваттан. Мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Ахсаан 4-0. Да, Лапаев бырахсыан баҕарталыыр. БМД секунда хаалла. Да, арбитр хожуя биир баалы күөххэ биэрдэ, ахсаан төрт бииргэ. Да! Төрдөн бес секунда хаалла. Ахсаан төрт бииргэ. Таҕыста захваттан. Төрдөн хөкүндэ хаалла. Лапаев үөһэттэн бырахсан төрт баалы орунан баҕарар. Хапсыы түмүктэнэрэ 25 секунда хаалла. Икки баалы орунна ахсаан алта бииргэ. Сырыып атаки диэн буолла. Бэт улуйахпытын наада. 12 күндэ хаалла. Аһаҕас бырахсыга киириэ. Басып! Каран! Ок Икки баал орунна. Ахсаан алта бииргэ! Уонна Василий Кириллин Дмитрий Петрович Коркин турнирын 79 киилэҕэ боруонса мэрээлин хаһаайынынан таҕыста. Василий Кириллин! Уолбут өрдөн кэлэн боруонса медали кэттэ. Оннуттан бастакы норуоттар иккардыларынааҕы турнирга миэстэлэһин буллаайы. Вася оннуттан бэйэн тускунан кылгастык көрөөччүлэргэ кэпсээ хантан төрүттээххиний, ким халалтатынан дьарыктанаҕыный? Мин Мэхаҥалас Тиэлигэ Дэрэмтэн төрүттээхпин. Бэйэм Чурапчытааҕы Чиккискэ үрдүк үөрэххэ үөрэнэбин. Кыра дахпыттан караоке Виталий Валерьевичка Моҕон этэн хайҕаан кини улаатындай. Билин телевизорынан ылдьа олорор буолуохтаах. Хайда былааннаах таххылкыны ол туһун? Мен былааным атын ата дьигинэ. Ити бырахса бырахсан кэстин. Энни куоҕата былааммытыгар. Биһиэнэ бэйэм атахтаһаннарбын. Уса тардан тренердere хамсатаа диэбиттэрэ даҕаны. Бэйэм илиибэр киисээтаатым ити. Дьэ, оттон ити бүтэһик көкүндэлэргэ икки илиин холботторо сылдьан бырахсыыга олох бэлэм турдаҕын дьэ. Бэлэм турбутум ха. Ото блин ити илиин кисэ жуудум эмиэ инник кыммыта. Ээ, эрдэ ханна көрсө сылдьыбыккытай? Ити тында баарбытта. Мастерска. турнир. Онно финалга киирсиппит. Кыайбытын. Кыайан. Хас хаска тайонно Сетте бииргэ ол. Аме бес биир кэс тапа тардыт. Оттон бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии хайдах аастай ол туһунан кэпсээр. А бу манна тренировка хатнаата дьарыктаммыппын манна. Күҥҥэ үс дьарык тиийэ курдук. Сарда зарядка биир чаастаах. Икки күүстээх дьарык. Того дьарыкпыт хепке барды ол иһин. Бу оттабыт финаллаатылар. За третий өрбөх хахатаҕыста. Дьарык үчүгэй. Үчүгэй. Оннуттан бу нэдиэлэ буолан баран билигин Нарафаминскайга Россия хүрбэс тэрийэр тыла түһүлгэтэ буолаары турар. Онно кыттыыны ылаҕын да? Кыттан. Кыттыыны ылаҕын? 79 кило. Аха. Онно бэйэн чисто яһына хас буоларый төһө киилэни үүрэҕини? 15, 16, 6 килоны. Бу билин допустаах 2 кило, 4-5 кило бол. Да, оннотон бу Мэдээлгин бу дэ үлэлээн ылбыт кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Тренер бар буллай. Хайаан даҕаны тренерим. Кини көлөһүнү тоҕуллар бу. Поддержката блин. Телевизорынан көрө олорон блин бэйэтэ киирсэ олорор курдук манна хамсыы олорор буолта явно. Бу үрдүк ситиһиигинэн өссө төгүл биһи эҕэрдэлиибит оннуттан аныгыскы кэлэр стартарга өссө чаҕылхай киирсиилэри баҕарабыт. Кыһыл муннуктан Максим Толмачев Красноярскай край Саха сирэ уонна кинини утары Ханты-Мансийскай автономнай округтан Алан Багаев. Дьэ арбитр судьуйа Кыһыл тустар Максим Толмачеву сэрэтэн 30 секундалаах сэрэтии биэрдэ. Онно били 30 секунда туох да буолбатаҕына күөх муннуктан тустар Алан Багаев хапсыыга инники тахсыаҕа. Ахсаан 0-1-гэ буолла. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ 38 секунда хаалла. Дьара Максим аны хонноҕон ылан көбүөр таһын диэки ыган аҕалла. Бырахсыы буолар буолла. Илиитин холбоото. Оо, дьэ ол гынан баар. Тахсыы хоох диэн буолла. Ахсаан 0-1 уларыйыы хоох. Алаан Багаев дьэ кэнники кэмҥэ 92 киилэҕэ Россия лидердарыгар лаппа холбоһон сылдьар бөҕөс. Ок, дьэ уонна атахха киирэн икки баалы хорунна. Ахсаан 0-3 буолла. Онно өссө кириэс хамсаныытыгар холбоон сылдьар илиитин. Ахсаан 0-3 бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Дэрэ иккис түһүмэх аҕаланна. Ахсаан 0-3 Максим Толмачев, Алан Багаев. Саха эрэ уонна Осетия бөҕөстөрө. Ол эрэн атын регионнарга зачет биэрэллэр Красноярскай край уонна Ханты-Мансийский автономный округ. 2 минута 15 секунда хаалан турар. Ахсаан 0-3 күөх муҥтан тустар Алан Багаев хапсыыны баһыйан иһэр. Атахха киирэр. Максим Толмачев көрүстэ. Нара Максим күүскэ ыган хамсатан эрэр. Ок, дэрэ, өссө төгүл атахха киирэр Алан Багаев Максим көрүстэ. Минута 40 до конца схватки. Тылынан сэрэтии бэрилиннэ, 30 секундалаах билигин. Ончон күндэнэн бэриллиэ, онуоха дьэ Максим күүскэ үлэлиэн наада, тохтоло суох. Ок, дэрэ да, Алан Багаев атахха киирэр. Куоттарда, Максим куоттарда. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, хапсыы түмүктэнэрэ. Нера, Максим атахтыыр. Туран кел! Бэм 5 секунда хаалла. Блю Басип! Төрдөн 5 секунда хаалла. Нера Максим Толмачев атаха киирбитэ Алан Багаев көрсөр. Онно көмүскэнигэ турар. Табиллэн туран кини 0-3 ахсаанынан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Оу, жарада. Ахсаан 0-7 болла. Алан Багаев Өссө киваалы хырнар оннан 0-9 ахсаанынан кыайыны этиһэн Алан Багаев Коркин турнирын 92 киилэҕэ боруонса медалын хаһаайынынан таҕыста. Максим Толмачев бу сырыыга бэһис миэстэлэннэ. Дэ убай бу билет ылбыккын. Бу билетин тугун икки садааска таххаҥҥын корешокка угаҕын барабааҥҥа. Дэ уонна бу билети хайдах киирсэн ыллыгыный? Отон үчүгэй баҕайы хайдах эрэ туохтаах. Отон бу тиксер наада буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ анньаан Анньаан көрдүк. Тогда может бу анньыыта хуоҕа бүтэ буоллар, конечно, үчүгэй буолуо этэ. Ну, эмиэ биир көрүдүөс курдук. Спортивный туох курдук буолар. Принцип курдук. Принцип курдук буолар. Хайаан да ылыахтаахпын диэн. Ото бэҕэт тустууну да төһө сүгүрүйэн көрөҕүтүй? Оо, дьэ мин мин то тустуукпун диэхпин сөп. Олох тустууну кытта почти ровесник буоллаам дии. Төһө үчүгэй күрэхтэһии буола турар бэҕэт көрөөччү хараҕынан сырдатан. Оо, дьэ бу наһаа үчүгэй күрэхтэһии. Маннык күрэхтэһии буолар ото бу ыраатта уон төрдүһэ дуу, уон бэсиһэ дуу. Ону бу биирин көтүппэккэ көрөбүн. Уонна сылтан сыл аайы олох туохтан тупсан иһэр. Тэрээһинэ даҕаны тупсар. Уонна кэлиилэрэ атын дойдуттан иһин бу үлэ бөҕө баран аҕалаллар буоллаҕа дии. Манна эмиэ улахан үлэ барар, конечно. Ону бу аҕалан холору биһи бу тыа дьоно кэлэммит манна тыаттан киирэн маны үтүлүөрдээх тустуулары, улахан тустуу ити ираннары, ити барыларын оттон ити азербайджаннары, турактары, бу турактары ити көрөргө наһаа астык. Уонна ханна баран көрүөхпүтүй биһи манна маннары көрөбүт. Оннотон эдэр уолаттартан хайа эмэтэ уолу бэлиэтии көрдүн да бэйэҥ. О, үчүгэй бу уолаттар бааллар эбит ити улахан ыйааһыҥҥа тустар. Холору Николаев ити Рома диэн баар баар эбит үчүгэй баҕай уол бүгүн травмалынан хаалан кыайан тустубата. Уонна ити биһи билин хотон таххыбыт үһүс буолбут уол эмиэ. Кириллин Бу бу Кириллин Бааса диэн эмиэ үчүгэй баҕай улахан ыйааһынна уолаттар. 79. 79-тар. Ити наһаа үчүгэй уолаттар таххан эрэллэр эбит уонна уҥуохтара арҕастара хайда эрэ олох ити тустууга наһаа барыах курдук. Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһи манна киирэммит олох түһүлгэ ортотугар киирэ аллыбыттыахха. Бу манна төрбөх, сүрдээх элбэх киһи билет алаарлар, очарттаан тураллар, тобу арый намыраата. Манна олох тобус толору киһитэ билигин. Бу мантан браслет ылаллар уонна корешоктарын иккис тээскэ таххан уганнар, онньууга кытталлар. Дьаҕан тэрийээччилэр сүрдээх үчүгэй тэрийбиттэр. Табаран биһи бэйэ билиэппит ылыахха. Дьэ биһи халыҥ уочарата ааһаммыт. Оонньууга кыттар быраабыллыбыт бу билиэппитин ыллыбыт уонна браслеппытын кэтэммит салгыы бараммыт бу корешогу хайа тардан бэйэбит угабыт дии барабаҥҥа. Кыптый баранна, контроль диэн угаҕатанна. Сап, махтал. Дьэ, Стас дьэ бу биэриилэри барытын таҥан, оҥорон, билигин монтажербут эмиэ кэлэн ылыаҕа. Айран YouTube канал устар бөлөҕүн тутаах үлэһитэ Стас Гуляев. Хуу, манна олох халыҥ уочаратта. Та манна быһа холоон 5 метр киһи уочаракка турар. Кытаанах киси Сербияҕа путевканы хас күн аайы онньоппоттор. Тустууну сүгүрүйээччилэргэ олох үчүгэй бэлэх буолуоҕа. Дьэ бары уонна угаарылар киирсиини тургутууну ааһа тураллар. Табии эмиэ угуохпут. Уочаракка тураммыт угуохпут, эһиэхэ анаан материал устабыт. Ону да түгэнинэн туһанаммыт көрөөччүлэрбитигэр махтаныахпытын баҕарабыт. Бэһээ күн биһиги 10 000 подписчиктанныбыт, онтон барыгытыгар махтанабыт. Биһиги эһиэхэ анааммыт биэрии таһаарабыт, эһи биһигини лайкынан, комментарийынан поддержкалааҥҥыт өссө аҕа үлэлэргэ кынаттыгыт. Коркинтан Коркиҥҥа дылы 10 000 подписчигы мунньаммыт, үрдэ элбэх үлэни оҥороммут. То командам туһунан блог эмиэ хайаатар да таххыаҕа. Эһиги Коркиҥҥа дылы 15 Кырдык кытчатан диин ытаанда. Атаһо, максималист буолуохха наада. Эһил Коркиҥҥа дылы 120 000 подписчиги ардьатабыт. Дьара, бу көрөргү курдук кэлэннэр дьааһыкка нүөмэрдээх Бу контроль диэн нүөмэрдээх. Бу манна билеттэрин нүөмэрэ бар, ону быһаннар итиннэ угаллар. Бу киигени тоҕо кыһылы миэнэ тоҕо хараны сүүтэ бахта бу. Соннук тыын буолбатах. Оҕоһуу диигин да. Ээ, оннук буолбатах. Күүлээх дииллэр дии. Маған подделка дииллэр дии. Оннук буолбатах Дьэ бу кэлэннэр угаллар, көрөн кэбиһиэххэйин. Все прозрачно. Итини бардын барабааҥҥа угаллар. Уонна дьэ тахсан күрэхтэһии быыһыгар бириистэрэ ньотохторо. То Сербия Белградка эрэ путевка буолбакка араас сыаналаах бириис сүрдээх элбэх. Онон бензин эмиэ баар. Бириистэр туһунан сырдаттахпытына супер бирииспит чемпионат мира Сербияҕа буолар Белгород куоракка буолар аан дойду лицензионнай чемпионатыгар барар. Уонна Кросс Спорт диэн маҕаһыынтан 10 тыһыынчалаах сертификат, Атлетикс диэн спортивнай маҕаһыынтан 20 тыһыынчалаах сертификат, Айрон маҕаһыынтан 20 тыһыынчалаах сертификат, Учур фирменная компанияттан эмиэ сыаналаах бириистэр бааллар, Охотник, Сибнор, Сибнор тэрилтэттэн сыалай 100 тыһыынчалаах бирииһи үйэн ылыахтарын Уонна фаворит учебнай центрга, уонна организатордар ааттарыттан Саха нефтегазтан биир бочка бензин. Бензин, бензин ылыан баҕалаахтар да элбэхтэр эбит. Аммаҕа барыахпыт аа. Бензин сүүрдэххинэ Аммаҕа сынньана барыахпыт. Күрэхтэһии уста сырдатаабат да. Дьэ, убайдар иһитиннэрии этээри гыналлар. Үрдэ үчүгдүк ыалдьа кэлбиттэр, сахалары хирэн былааҕын көрөннөтө, трибунаҕа көрөннөтө олорор буллаххыт. Я бу көмөбүт аҕыста хаһытаан киһаҥҥа финалга туохтан финалга үсө харыстаһа дьабыт. Чай э иирем полонеса. Хайдах тустуу бырааһынньыга буола турар дьэ? Оттон бу бастакы көрөөһүнү манан дьэ биһирээтим. Уолаттар үчүгэйдэр эбит. Маннык улахан таһымнаах күрэҕи бастакыгын көрөөччү. Аа, Ньурба Наалыкайыттан кэлэн. Бу бу бу. Оо, Белографиттан кэлэн. Анаан минаан кэлэн. Анаан минаан кэлэн. Анаан. Онно тустуу көрүҥэр хаһааҥҥыттан үгүрүйэҕитий? Оо, уруккуттан буола. Эрдэттэн оҕо эрдэхпититтэн мо. Миэнэ кэргэним бэйэтэ физрук, иннеге миигин тренер буолар кыаҕыҥ суох диэччи. Наһаа долгуйааччы, мэлэ хахаларга гыдьан түүннэр утуйбата буола хаалабын. Ото бу түүн утуйдун да бэһэ кэл. Хатта утуйуоххун да бэһэ баран көрөн бараннаттан ону ырытан хоннохпут. Күрэхтэһии көрөөччү хараҕынан дьэ хайдах бара турарый? Бастатан туран бэйэн ааккын хуолгун билиһиннэр. Аха, мин Лебедев Николай Николаевичмин. Хантан Бу кэлэн Мэҕэ Хаҥаласта сылдьабын, Мэҕэ Хаҥалас Наахара дьиэтиттэн. Манна биир биир дэриэбинэ олорор уолум эмиэ туста сылдьар, ким Кириллин Баһылай диэн. Ээ, уонна үһүс миэстэ. Үһүс миэстэ ону көрөн үрдээн үөрдүм, долгуйдум. Тоҕусун кинини да көрө кээттим. Хин ыраах хитте кэллэ. Чүжматта үс саха километр. Өрүһүн уҥуордаан иннээн. Бэйэм урут эмиэ кыралаан тустар этим. Таах манна туох кыра кыра күрэхтэһиилэргэ. Ол иһин ол эмиэ дьэ кыдьыгыран эмиэ көрөөр. Бэйэм кыдьаҕаспын 76 саастаахпын. Кыдьаҕас киһибин. Розыгрыш оҥорбуттар онно дьэ кыттыыны ыллын да. Ылан дьэ уочарат буолан иһин анньан ыллым. Дьэ Ылан, аны дьэ тэнниэм батта. Дьэ тэннээһин. Финалы кытта көрө олорон тэнниир өссө үчүгэй буолла. Өссө буоба. Уонна бу тэрээһини ини үчүгэй бу дьиэтэ уота нырык диэн. Хаҥа көрдүм бу дьиэни. Ээ, триумф иһигэр хаҥа киирэн. Хабыс саҥа көрдүм. Бэйэм эллэрээм кээттим. Манна кэлэн икки хоннум уже. Ээ, олох. Көрө кээттим. Көрөрдүү. Көрөрдүү. Дьэ, оннуттан хаха тустуктарыгар инникитин туу баҕарыан этэ. Хаха тустуктар күрэхтэһэ чөйдүк кыттан ситиһилэнэллэрэ баҕарабын ба. Оннук. Саха ирин ааты түһэн биэрбэттэрэр. Үчүгэйдик эрчиллэн, сбордарга сылдьан түһэн гынан оннук да. Оннук дьэ оннуттан эйиэхэ эмиэ биһи ситиһиилэри олоххор уонна чэгиэн чэбдик туругу баҕарабыт. Сөп чэ баһыыба. Да, биһигин нибитигэр биһиги эрэллээх урутааччыбыт. Хас биирдии блогу олоххо түппэккэ көрөр, истириими барытын көрөр. Хас биирдии WhatsApp бөлөхпүтүгэр активнай кыттыыны ылан санааларын үллэстэр Хурутааччыбыт турар, онно аатын хуолун билиэххэ, күрэхтэһии туһунан санаалары истиэххэ дьэ. Аатын хуолун ким диэний? Бережно Афанасий дим. Оннотон хайдах күрэхтэһии буола турар? Русскай была, это было иҥэми көдөппө тиийбэт курдук. Хастаап төттүнэн, атмосфера төттүнэн, былырыын били уоттаах көстө. Ото билин де финалга уот көс холбоно де. Отон онно яхнааты оттон. Атаак оттон үчүгэй күрэхтэһии буолла. Аттах буолла бөстө дине бары кэлбиттэр олар олор фи булута. Оттон билин биллэрин курдук нэдиэлэ буолан баран лицензионнай аан дойду чемпионата буолаар турар. Онно дьэ холобура стрим холбоотохпутуна, викторина оҥордохпутуна киирэн кыттыыны ылаҕын буллаа. Кыттан булла. Bir викторина хаанар кайа жибутум. Ерген ерген уһалаата. Иккитен чаҕа сыллаахтан дьэ тустуунар көрөбүн чуола. Олох Эккирэтэ Онно дьэ билин бу чемпионат мира Россия бөҕөстөрүн киллэрдилэр. Онно дьэ Россия хас кыһыл көмүс медаль ылыа дии саныгын? Минимум икки кэлэр. Икки кэлэр. Оттон хас биирдии ааҥҥа лицензион дьонор онно алтаттан алтатын ылабыт да. Түөрт баллара булу. Түөрт лицензия диин. Дэ, оннуттан бу Афанасий Березин барыллаан прогноһун көрүөхпүт, билиэхпит, оннуттан чемпионат мираны бары бииргэ көрөр буллах. Айран каналыгар да. Холбодохуну көрөн ба. Да күндү көрөөччүлэр, биһиги корешокпутун угаарыбыт халыҥ уочарат арый аччаата. Кэтэһэн турабыт. Оннуттан туох баар уочараты тутуһаммыт угабыт. Хайдах даҕаны быһалы киирэн уктахпытына ким даҕаны биһигини сөп диэ суоҕа. Оннуттан маннык курдук бары бэрээдэктээхтик, сиэрдээхтик оонньууга төһө да кыттар буолларбыт омуннуорбакка аргыый аҕай киирэммиттэн син биир бары кыттыыны ылабыт. Онон барыгытыгар бааттаах буолун, кыайыылаах буолун, ситиһиилээх буолун. Оннотон биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарамын, биһиги бу күрэхтэһии тэрийээччилэрэ даҕаны тэрийэр үлэлэргэ кыттыыны ылбатахпыт. Биһиги тобу кэлэммит бэйэбит эһиэхэ анаан спорт сайдарын туһугар биэрии бэлэмнии сылдьабыт. Оннуттан бу оонньууга алқас кыайыылаах буолар түгэммитигэр туох да диэн аҥарбаккытыгар баҕарабыт. Бу нүөмэрэ бу сылдьар 117 иэнэ 105 диэн. 15 5 диэн. Оттон миэнэ 0 10 0 117 диэн. Да. Дьон бары билеттэрин тутан баһадаллар. Бу миэттэн өйдөбүнньүк буолар буллаат. Онньууга кыттыбытым. Коркин 95 сыллаах юбилейдаах турнирыгар ким эрэ бириис ылан дьоллонон, үөрэн-көтөн, киэһэ оттон кыайыылаахтартан хайаатар даҕаны Эмиэ иһитиннэрии ылыахпыт. Тэрийээччилэр олох үчүгэйдэр эбиттэр. Махтал. 15 сылым диэтин дии. Бу курдук оттон кэлбит ыалдьыттары кытта ол туһунан дьэ кэпсээ эрэ көрөөччүлэргэ. Оттон биһи буоллаҕына бу мин Коркинга сылдьыбытым 15 сыл буолла. Олох Хара маннайгы хара маннайгыттан сылдьабын. Уонна бэйэм улуу улуу дьоннору кытта аан дойду чемпионнара, олимпийскайдары кытта бииргэ хааскаҕа түһэрбин сөбүлүүбүн. Онно сыала альбомнаахпын. Онтугабын олох наар куруутун мунньан, оҕолорго көрдөрөн, туохтарба сиэннэрбэр көрдөрүөм. Инникте короче бэйэм оннук хоббилаахпын. Сөп. Оттон саха тустууктарыттан, эдэр бөҕөстөртөн бу бүгүн да буоллун, бэһээ да буоллун, хайа бөҕөһү ордук сөбүлүү көрдүн, эйиэхэ арыллыы буолла? Миэхэ буоллаата мин мин сөбүлүү көрбүтүм кими Ириллин Васяны сөбүлүү көрдүм. Мин бэйэм эҥэттэн төрүттээхпин Павловскайтан. Ол иһин ити уонна Капрунов баар үчүгэй уол таххан эрэр. Дэ, оннотон билин дэ финаллары кытта оонньуубутун күүтэр буолла. Оонньуубутун күүтэбит. Дэ, махтал иһитиннэриини. Хаа Сербиялаатын да? Билим. Биллибэт да? Тугу хүйөккүн баҕарааны кэнниэ манна супер приста хурулла сылдьаллар. Тугу хүйөккүн баҕаран холобура мантар. Ола билбэккин. Тэ баҕар баатын онньоон туох эрэ тигистэҕинэ хайаатардан интервью ылыахпыт кытаат. Онна уктарабыт. Э бэйэм угам да. Э бэйэм угам ба. Да. Аны канаана. Тэ, тон баҕар баат биэрдэҕинэ Сербияҕа чемпионат мира блогун көрүөхпүт. Испэр ботугураатым. Испэр күүскэ ботугураатым. Оннуттан мин хаамай ыраһанаам аан дойду уонна олимпиада биэриилэриттэн хотя бы за кулисияны устан таһаарарым эбитэ оллар ол олох улахан ситиһии буолуо Дэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр бу биһиэхэ каналбытыгар туох баар тахсар биэриилэри барытын быһаан, оҥорон, көннөрөн, таҥан таһаарааччы Алгыс монастыря бу турар көрүн, билин уонна киниэхэ махталгытын суруйан комментарийга ханааларгытын хаалларарын. Кайыкмаров, Кайыкмаров. Бэһэҥи выпуһа хаска ыллаҕын бу күн Алгыс? 12-ге ыллаҕын но онтукам рендердан хайаан биир гэллы уонна өссө гуллуута баарты. Бэдим хаска ылсыбытым. Кырада утуйан албытым. Дэ ити курдук туох барыта үлэттэн кэлэр, оннотон чэпчэки үлэ буотах буллаабыт талгыс. Ыарахан. Исходник хаамай рекорднай хас буолбута. Былырыҥҥы Коркин биэриитэ хас Былырыҥҥы Коркин аҕыс саҥар чаасты. Ол онтон быһан Икки күннээҕи, биир түүнүгэр. Онно онтон быһан мин биир чаас чөрдөм мүтэ буолбутара. Биир чаас отут хас эрэ мүтэ. Дэ, оннук курдук көрөөччүлэр онотон Сыаналыыргытыгар баҕарабыт, бу курдук хамаанда күүскэ үлэлээн, сүүрэн-көтөн, бу кэллибит даҕаны уһуллубут таҕыста буолбатах булаа дии. Барда камераны көрө. Чэ, кытаат, дальше монтажка барда уо. Бүгүҥҥү биэрии түүн эмиэ этэҥҥэ буоллаҕына барыта табылынна атаххар бытта. Тахсахтаах аа. Тахсар, ини. Тахсар, тахса диим, тахсар. Адан көрө блахава таҕыстаай. Чэ, чэ, под музыку барда. Чэ, чэ. Көлүмэ. Тоҕо футболкабыт суоҕуй? Чэ, бу хамаанда эмиэ биир тутаах үлэһитэ. Кини элбэх биэриини устан таһаарда. Оннуттан олох үчүгэйдик устан таһаараллар уолаттар. Оператор биир эрэ буолбатах, уолаттары хайаатар да барыларын мунньан олороммут биир күн устуохпут. Дэ, Стастан бэйэтиттэн эмиэ интервьюта ылыахха. Кини наар камера кэннигэр сылдьар, оннуттан хайдах үлэлэр ааһаллар Стас? Баннар кэннигэр биһиги торговай точкабыт баар, бээһэҥҥиттэн сарсыарда уонтан киэһэ 5 чааска үлэлиир. Онно көрүөххэйим. Онно аргыйа үөмэн киирэбит. Онно блок биир эмиэ тутаах киһититтэн иһитиннэриитэ ылыахха. Дьэ, Баһылай, хайдах күрэх бара турарый Коркин турнира? Дьэ, олох улуу убайбыт турнира үчүгэйдик ааһан эрэр диэххэ наада. Организационнай моменнара олох үчүгэйдэр. Ити таблобут аҥардас туохтарга көрдөрүүтэ Ким хаһан таххара ханна киирэрэ барыта көстө турар. Үрдээх удобно дии. Үрдээх удобно яа. Үчүгэй. Оннотон ханнык хапсыһыыны бэһээ бүгүн аама өйдөөн хаалла? Шахиев Капурнов уонна Ширяев Рассадин. Тикки. Россия лидердэрин уолаттарбыт кыайдылар. Өссө даҕаны көрдөрүөхтэрэ бээлэр. Оннук буолла. Онно дьэ билигин финалбыт күүтэр буллаадьыбыт да. Финалбыт күүтэр. Аа. Бэйэбит уолаттарбыт тахханнар бэйэлэрин истэригэр үчүгүйдүк киистиннэр. Да. Онно биһи кэннибитигэр Анатолий Бөҕөс Сивцев. Игра только начинается диэн эппитэ. Оонньуубут ортолотто да. Эс ортололдо илик буллаадьы хайдах. Хаҥа хагаланнаадьыбыт да. Бүгүн Футболкалым эбэ. Дебют дизайнга олох хөбүлүү түстүм. Васяттан олох. Бэйэм размербин алтардым. Страдалдаах. Эбэ. Саха сирин былааҕа дебит. Э туга картата. Чөккө диye. Аха. Онно дьаттан Анатолий хайдах күрэхтэһии бара турарый, уолаттарын хайдах кииристилэрий, табээһэ күн кэннэ түмүк оҥоһуннаххыт де. Онтон үксүн лидердарга түбэстилэр бу биэттэрэ. Лидердэргэ түөспүттэрэ бэйэлэрин возможностарынан тон киисэ атаатылар. Хамсаныылары туох тиийбэтин. Сразу анализ тустун хамарым сразу на горячую голову диye курдук. Туох тиийбэтий, туох хайаабатай диэн. Хамсаныыларыгар биир сөптөөх хамсаныы наада бу. Бээ олох коронкалары, коронкалары суох буолан наар элбэх паайны көдьөөннөр бутулла аҕаллар. Онтон билигин нэдиэлэнэн Нарафаминскайга сүүрбэс тэрийэр дылы Россия буолаары турар. Оннуттан уолаттаргыттан кыттыахтаахтар диye путевкалаахтар бутта. Аха, Андриан Ленский киисиэхтээх, 19-ка. Били Белоруссия бар. Сборга Сборга сылдьар. Бұны уже главный тренер кытта бәбәләр кытта баралар. Мин тиийбэппин. Тон шүй туруга шүй, блин лох аргайдык подводка уонна бэйэтин бороболу ыдьар бу атын омуктары кытта. Оттон маннык холобура тренер буола сылдьаҥҥын күрэхтэһиини уолаттарын киирсэн бүппүттэрин кэннэ төһө көрөҕүнүй? Онтон бартын түмүктүүбүн бартын көрөбүн син биир. Һин биир көрөн ырыта олороҕун. Оннон аттыбар олорооччулар буолаттарым. Онно кыралар бу киэманы тустар, ол киэманы тустар диэн уже Тэбис тэҥҥэ хаҥа ырытыһыы буолар. Уже дискуссия булалар. Хүгүлээн көрөҕүн бу. Хүгүлээн орор идем буллаат. Дьэ оннуттан уолаттарбыт финалга таҕыстылар дии, 70 киилэҕэ. Хайдах киирсии буолан диэн күүтэҕинэ, эн бэйэҥ холобура бэйэҥ хараххынан көрдөххүнэ, тустууларынан көрдөххүнэ. Блин, онтон мин санаама Костя эккирэтэрэ буолуо Витяны. Тойхана арычы динамичный хосты халыктара буолтар. Оны Витян, блин, туох сылдьар, аччык сылдьар бу кэмэ буоллаа дии. Уже почти 2 жыл буолар тустубатаҕа. Ол иһин бэйэтэ Витя бэйэтин көрдөрө сатыаҕа, онтон Костя буоллаҕына убайын именно тэтимҥэ киллэрэн бэйэтин тустуутугар киллэрэ сатыахтаах. Да, онно онно финалларбытын үөрэ-көтө бары бииргэ олорон көрөр буллахпыт. Алтаттан көрүөхпүт билинчийдик. Уоттабыт этэҥҥэ травмата туһуннара диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, финалларбыт саҕаланаллара 12 эрэ мүнүүтэ хаалла. Манна иһитиннэрии быһыытынан этэр эбит буоллахпытына 61 киилэҕэ Ахмед Идрисов уонна 79 киилэҕэ Роман Николаев финалга тахсан тустубаттар. Оннааҕы ыйааһыннар манна разминочнай залга кэлэннэр бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастакы паарабыт Рамиз Гамзатов, Артур Чебадаев. Онон дьэ, кытаанах финалларбытын бары бииргэ көрөбүт. Дьэ, 65 киилэ финалиһа Кежик Чимба, Красноярскай край Тыва бөҕөһө 65 киилэҕэ Артур Баттеевы кытта таххан кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Онто Кежик Монгуш Ахмед Идрисов көбүөргэ тахсыбатынан Коркин 2023 сыллаах түһүлгэтин 6-11 киилэҕэ кыайыылааҕа. Артур Чебадаев 57 киилэ финалиһа. Кини көбүөрү тахсан Рамиз Гамзатов кытта үллэстиэҕэ. Артур Чебадаев полуфиналга биһи уолбутун Уйгулаан Иванову баһыйа туппута. Онно билигин Рамиз Гамзатовы кытта хайдах киирсэрин дьэ көрүөхпүт. Көбүөргэ тахсаллара 10 мүнүүтэни кыайбат хаалла. Дьэрэ, онто көбүөргэ билигин Рамиз Гамзатов киирэн разминката хаҕалаата. Ставропольскай край, Дагестан Республиката, Россия кыайыылааҕа араас международнай күрэхтэр чемпионнара. Рамиз Гамзатов. Утарылаһааччыта Ханатан аһарабыт Артур Чебадаев. Иккиэн уолаттар көбүөргэ киирэ сүүрсэ сылдьаллар. Иран сүүмэрдэммит хамаандатын кытта биһиги эдэр ыччаттарбыт тэбис тэҥҥэ разминкалана сылдьаллар. Ираннар разминкалара олох туспа буолар, ураты. Дьэ, биир киһи хамаандалыыр, онно бары үтүктэн иһэллэр. Бу хаас Роман Дмитриев турнирыгар көрдөхпүтүнэ, биир салайар киһилээх буолааччылар уонна разминкалара барыларын киэнэ тус-туспа буолбакка бииргэ буолар этэ. Дьэрэ Өрөгөй спорт комплекска олорор олбох олох аҕыйах хаалбыт. Бука бары тустууну сүгүрүйэн көрөөччүлэр бары кэриэтэ бааллар. Айылҕаттан айдарыылаах Тустук буолан кэлбиккин Түһүлгэҕэ тахсаҥҥын Бар дьоҥҥун үөрдүбүккүн Саха сирин үрдүнэн Дьэ, күндү доҕоттор, күрэхтэһиибит үөрүүлээх арыллыыта буолла. Тыл бөҕө этилиннэ, күрэхтэһиибит арылынна уонна дьэ билигин саамай сүрүммүт финал. ДН7 киилэттэн Рамиз Гамзатов, Артур Чубадаев киирсиилэр таһаҕалыыбыт уонна өссө биирдэ санатан аһарабыт. 61-79 киилэ финала буолбат. Утарылаһааччылара Ахмед Идрисов уонна Роман Николаев утарылаһааччылар кыһыл көмүс мэдээ хаһаайыннара буолаллар. Тоҕо диэтэртэн ол уолаттар эчэйии ылбыттар. Онон түргэнник үтүөрэллэрэ баҕарыаххайын уонна финалларбытын бары бииргэ көрүөххэйин. Лера, Коркин 2023 сыллаах түһүлгэтин бастакы финала саҕаланна. Кыһыл муннуктан Рамиз Гамзатов, Ставропольский край, Дагестан уонна көк муннуктан Артур Чебадаев, Красноярский край. 57 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Үрдэ элбэх бокуойа хаалларыннар уолаттар. Иккиэн кыһыл көмүс медали былдьаһыга таҕыстылар. 57 килэҕэ былырыыҥҥы түһүлгэ кыайыылааҕынан Белоруссияттан Сахабыт сирин тустууга Арыйаан Түүтүрүн тахсыбыта. Иккис миэстэҕэ Рейнери Артега кубогыга тахсыбыта. Онтон да быйылгы түһүлгэҕэ саҥа чемпионатын истэрбит олох аҕыйах кэм хаалла. Бастакы бүлүүдэ бэрт тэтимнээхтик ааста. Ахсаан 0-0. Арбитр судья Рамиз Гамзатовы сэрэтэр. Да, қапсайыбыт салғанан барар. Бастакы төмәк түмүктэнэрэ мүнүүтэ 4 секунда қалла. Ахсаан 0-0. Представляет спортивную школу Олимпийского резерва тренеры Кольчаков, Кудрявцев, Меликов. Поединок за первое место. Лера Артур Чебадаевка 30 секундалаах сэрэтии биэрдилэр. Оксе Рамиз Гамзата батаққа киирэр. Уонна дьэ киһитин күртэн көбүөр таһыгар таһааран биир баалы уһурунар. Ахсаан 1-0. Билин 19 секунда иһигэр туох оҥоһуллубатаҕына Рамиз Гамзатов 2-0 ахсаанынан инники тахсыаҕа. Ахсаан 2-0. 30 секундалаах сэрэтии бүттэ. Рамиз Гамзатов хапсыыга 2-0 ахсаанынан инники таҕыста. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 4-8 секунда хаалла. Ахсаан 2-0. Дагестан бөҕөһө Ставропольскай кыраайы көмүскүүр Рамиз Гамзатов хапсыһыыга инники иһэр. 15 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Олохтон тустуу бара турар. Биирдэ көбүөр таһыгар таһааран биир баалы уһурунна уонна биирдэ 30 секундалаах сэрэтиинэн. Онон хатыһыылаах иккис түһүмэх күүтэр биһигини. Дьэрэ иккис баһаарылаах түһүмэх. Рамиз Гамзатов, Артур Чебадаев киирсиилэригэр. Алим Максимович Селимов. Поприветствуем! 2 мүнүүтэ 35 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик, 2 налынан турар. Рамиз Гамзатов хапсыһыыга инники иһэр. Яра Артур Чубадаев хамсатар Рамиз Гамзатовы. Онно ханнан үллэстиитэ буолла. Рамиз Гамзатов күүстээх көмүскэниилээҕинэн биллэр бөҕөс. Россия биир күүстээх лидера. Икки мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 2-0. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Дэ билигин бириэмэ Рамиз Гамзатов туһугар хамныыр, үлэлиир. Онтон Артур Чебадаев да билигин үлэлээн саҕалыан наада. Кыайыыга кыһыл көмүскэ баҕарар буоллаҕына, ол гынан баран Рамиз Гамзатов киһитин төбөтүн ылан үлэлиир. Судьуйа стойка биэрдэ, мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Рамиз Гамзатов атахха киирэр. Бу түгэҥҥэ икки баал Рамиз Гамзатовка уонна дьэ ыарахан балаһынньа тутта. Рамиз Гамзатов! Уонна быйылгы 2023 сыллаах Коркин турнирын кыайыылааҕынан Дагестан Ставропольскай край бөҕөһө Рамиз Гамзатов буолла. Чистую победу на душе одержал Рамиз Гамзатов. Ставропольский край и становится обладателем золотой медали. Кезик Манго! Ставропольскай, ол Атактабаттан тыттаах тоҕоро. Көбүөргэ тахсан турунар онно билин. Кезик Манго! Малтон bir киилэ чемпиона. Ахмед Идрисов Трамбал бытына хевестан Кезик Монгуш баһылы кыһыл көмүс хаһаайынынан буолла. Дәрә, 65 килоға кыһыл көмүс медали быты. Кыһыл муннуктан Кежик Чимба Красноярский край уонна кинини утары күөх муннуктан Артур Батиев Татарстан. Артур Батиев Кежик Чимба төбөтүн контроллаан умса баттыан баҕарталыыр. Тохтоһоох. Кэбиэр ортотугар олимпийскай категориялаах судьуйа Алексей Базулин сууттуу халайа сылдьар. Ежик Чимба. Бэдэ Тываттан төрүттээх. Дара атакка киирэр. Кежик Чимба атакка киирдэ. Дьэ манна хайдах хамса икки баал баар. Икки баалын сурунна. Уонна дьэ билигин партерга күүскэ үлэлиир. Стойка. Ахсаан икки нал бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 16 күндэ хаалла. Кезек Чымба өлөлөөн икки баалы хорунна. Мына билин салкы киисини көрөккайын. Оба! Сото көлө киирэр Кезек Чымба. Яра Артур Батиев обратно тардар. Ол гынан баран өссө кибаалы орнар. Онна алгы киреске холбоото. Ренөстөр гитиэҕэ икки баал. Ахсаан алтан Холбоото өссө гитиэх курдук буолбута захвата төлө барда. Ахсаан алтан ал. Бастыкы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ок дэрэ ырахан балаһанньаа киирэн ылла. Сүүрбэ 5 секунда хаалла бастыкы түһүмэх түмүктэнэрэ. Кежик Чимба 6-0 ахсаанынан Артур Баттиева баһыйан иһэр. Бэти биир атахтааһынынан хайдах курдук алта баалы туруммутун көрдүбүт. Икки атаакатыттан иккитэ этэҥҥэ ааста. Оннуттан алтан уол ахсаанынан бастакы түһүмэх кэннэ Кежик Тимба кыһыл көмүс медали былдьаһыга хапсыһыга инники иһэр. Бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Быһаарыылаах иккис түһүмэх ахсаан алтан уол кыһыл муннуктан тустар Красноярскай кыраай чиэһин көмүскүүр Тыва республикатыттан төрүттээх Кежик Тимба Артур Батеевы баһыйа тутан иһэр. Уонна дьэ билигин иккис түһүмэххэ туох хайдах хамсаныы буоларын көрүөххэйин. Өссө да көлөтөххө киирэр. Кежик Тимба аут! Срыв атаки диэн буолла. Бэте Артур Батеев киһитин хамсаныыта хөпкө түбэһиннэрэн лампочка хамсаныытын оҥорон көрдө. Ол гынан баран ситэ оҥоһуллубата. Дьэ хапсыһыбыт салҕанан барар. Икки мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. 65 киилэҕэ ким үрдүкү үктэлгэ тахсарын быһаарсы. Бу хапсыһыыга Кежик Тимба олох бээтин хамсаныыларын, бээтин буочарын көрдөрө сылдьар. Бастакы нүөмэринэн үлэлиир Артур Баттиевка тугу да оҥотторбот. Өссө төгүл атахха киирэр. Кержик Тимба! Икки баал. Ахсан аҕыс нол. Онно да билин икки баал ыллаҕына ыраас техническэй кыайыы буолуоҕа. От кириэскэ холбоон захвата төлө барда. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалан турар. 6-15 киилэ кыһыл көмүс былдьаһыытыгар Кежик Тимба эрэллээхтик аҕыс нол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Артур Баттиев атахтыыр. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Кежик Тимба ыраахтан атаххастанан көрдө. Олорон киһитэ ол хамсаныыга бэлэм буолан биэрдэ. Дара, бүтэһик мүнүүтэ барда. Өссө төгүл атахтыыр. Киэзиктин батилэҕин туттар. Турбатиевы оннура баһан таһаарар. Баһан таһаарар. Салгыы икки баалы уһуруннаҕына ыраас техническэй кыайыы буолуоҕа. Дэрэллэн буруллан таҕыста Киэзик Чымба. Оксөдө кытаанах эрилли буруллу 30 секунда хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Ол дэгэрхан балаһанньа тутта. Икки бииргэ буолла. 11 ахсаанынан Кержик Тимба 6-15 киилэҕэ финалга эрэллээхтик кыайан иһэр. Бүтэһик 13 секунда хаалла. Икки баалы оһорунна Артур Баттиев. Бес. Уоҥҥа буолла. 15 ахсааҥҥа. Саргыта. Уонна уон үскэ ахсаанынан кыһыл муннуктан тустубут Кежик Тимба бу хапсыыга кыайыылааҕынан тахсар. Да күөх муннуктан кубиккатан түстэ, ол арыныттан судья албата. Онон 6-15 кило чемпиона Кежик Чимба, Красноярский край. Кежик Чимба, Красноярский край. Тоҕон сэттэ киилэҕэ бастакы иккис миэстэни кыһыл көмүс медали былдьаһыыга таҕыстылар Шамиль Мусаев Дагестан уонна Бабалу иранец Иран Республикатыттан Бабалу Шамиль Мусаев уонна Бабалу дьэ Бабалу эдэр аан дойду эдэрдэргэ кыайыылааҕа Шамиль Мусаев Россия призера араас международнай күрэхтэр кыайыылаахтара. Нээрэ Шамиль Мусаев киһитин төбөтүн былдьаан кэнниэ барар, сүүрэр. башка тардан турар. Дәрәні кыһылга харати бердилер. Шамил Мусаевка 30 секундалаах харати бердилер ду тылына харатиду. Оксе дәрә! Шамил Мусаев ол очурда тақы киирдэ. Онна халқы икки баалы урнар. Ыарахан балаһынньа тутта. Абулфази Бабалуну Дьэ, ыарахан балаһыанньа киллэрэ сытар Иран бөҕөһүн Шамил Мусаев Иран бөҕөһө таҕыста. Ахсаан 2-0. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүүрбэ күндэ бар. Ахсаан 2-0. Шамил Мусаев уонна Абулфази Бабалу киирсиилэригэр Шамил Мусаев утарылаһааччыта олох ыарахан балаһыанньаҕа киллэрэ сырытта. Ол гынан баран Иран бөҕөһө ыарахан балаһыанньаттан түгэни туһанан куотта. Бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Ахсаан 2-0. Шамил Мусаев хапсыһыыга инники иһэр. Дьэ, быһаарыылаах иккис түһүмэх. 97 киилэҕэ кыһыл көмүс медали быдьаһы. Шамил Мусаев тутатына атахха киирэр уонна икки баалы уһурунар. Ахсаан 4-0. Дьэ да, олох үчүгэй атахтааһыны көрдөрдө. Оксе накаттыр. Ахсаан 6-0. Дьэ, Шамил Мусаев түргэнник баһарсарды киирбит. Ахсаан 6-0 оҥоро оҕуста. Иккис түһүмэх саҕаланаатын кытта 4 баалы хоруонан хапсыһыыга кыайан иһэрин өссө төгүл бигэргэттэ. Өссө төгүл атахтыыр. Дэраны Иранец атахтаан икки баалы хорунна уонна дьэ кириэс албаһыгар холбоон иннин диэккэннэн ыраастык ууруон баҕарталыыр. Ол гынан Шамил Мусаев барда контроллуу сытар. Ахсааммыт 6-2. Дэрэ Иран бөҕөһө хайдах эрэ хапсыһыы хаамаатын, хаамыытын бэйэтин туһугар оҥорон эрэр. Ахсаан 6-2, мүнүүтэ 25 сөкүндэ хаалла. Дьэ, Иран, Иран диэн хаһыыһыллар трибунаттан биир баал. Биир баал, ахсаан алта өскө буолла. Мүнүүтэ 14 секунда хаалан турар. Абулфази Бабалу хайдах киирсэрин көрүөххэ. Макюшка көбүөр таһыгарыгар 30 секунда хаалла. Ахсаан алта өскө. Ол гынан Шамил Мусаев урдаах опыттаах бөҕөс, Дьэбилиин Иран бөҕөһө тугу хамсанарын көрүөхпүт. Атахха киирэн көрөр. 10 секунда хаалла. Кыһыл көмүс Россияҕа хаалара баарыллара олох аҕыйах секунда хаалла. Уонна 6-3 ахсаанынан кыайыыны этиһэн, 97 киилэҕэ Дмитрий Петрович Коркин бириин кыайыылааҕынан таҕыста. Дагестантан Шамиль Мусаев! Победитель призовой категории до 97 килограммов. Лера 125 киилэҕэ кыһыл көмүс медали Анзор Кызыриев, Кыһыл муннук Россия уонна Масуми Иран бөҕөһө. Бастакы түһүмэх түмүктэнэр мүнүүтэ 48 секунда хаалла. Анзор Хызриев уонна Иран бөҕөһө Масуми. Дара Иран бөҕөһө атахха киирэр. Қарса қабара атаққа ыстанна. Ону дьэ Анзор Хызриев көрсөн обратно албаһыгар тардыан баҕарар. Ол дьэ тардан арар, тардан арар, икки бал бар! Ахсан 2-0. Өссө төгүл тардар Анзор Хызриев Якусок бар бөҕөһө. Ол эрэн дьэ күһүн сэниэтэ харыстаата. Иккистээн тардыбата. Мүнүүтэ 16 күндэ хаалан турарыгар. Анзор Хызыреев икки бааллаах хапсыһыны баһылаан көһүлээн иһэр. На центральном ковре появилась за первое место в супертяжелом весе Дастан Иран бөҕө икки баалы оһорунна. Олохтон киси болар икки икки ахсааннан аны Иран бөҕө инники таҕыста. Бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ бэһин үс секунда хаалла. Мастер спорта России международного класса. Его соперник Стивен Приков. Дэ уолаттар кыратык эмоциялара таққанылла. Анзор Кызыреев, Амиреза Масуми. Ахсаан икки кигэ бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 38 секунда хаалан турар. Уолаттар хардары икки баалы хоруйсаннар бэрт сытыы киирсиини көрдөрө сылдьаллар. 125 киилэлээх бухатырдар Россия уонна Иран киирсиилэрэ. Оксе дьарыга! Срыв атаки, срыв атаки. Дeda, Анзор Кызыреев улахан кии диэтэххэ, вертушканы оҥоро ыста. Дэннэ үөһэттэ кудаарта түһэрбитэ буоллар хайдахтаах курдук үчүгэй быраҕыы буолуотай. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсан 2-2. Бүтэһик баалы ылбытынан Амиреза Масуми Иран бөҕөһө кыайан иһэр. Дэрэ иккис баһаарылаах түһүмэх. Анзор Хызыреев кыһыл муннук, Амиреза Масуми Иран күөх муннук. Ахсаан 2-2-гэ бүтэһик действиены оҥорбутунан Иран бөҕөһө хапсыһыны баһыйан иһэр. Дэ, хонно ханнык үллэстиинэн аргыйа түһүлгэ тас өттүн үктэннэрэ сатыыр Анзор Хизриев. Оо! Да! Свисток кэнниттэн диэн буолла. Да-да, бытардаах быраҕыы буолла, ол гынан баран. Не свисток хоҕата. Куска кыһыран туран киирсэрэ буолуо. Инник гынааттан Анзор Настроен да сатыыр буолуохтаах. Амиреза Масуми ахсаан үс иккигэ икки минута хаалла. Бэһэтии хоту тэбистэн киирсиэ. Ол кададара. Хапсыыбыт тэтимэ чэпчэки ыйааһыннартан туохтатына оһох. Ол кададара Амиреза Масуми биир баал оҥоронно ахсаан үс үскэ. Ол эрэн бу маннык түгэҥҥэ Анзор Кызыриев хапсыһына баайа тутан иһэр. Тоҕо диэтэр кини утарылаһааччытыгар сэрэтиилээх, онон Анзор Хазиреев билиҥҥи туругунан хапсыһыны кыайан иһэр. Да-да, олох. Битва титанов диэтэхпитинэ олох сыыспаппыт буолуо. Төрт баал! Да-да, ахсаан үс сэттэҕэ буола түстэ. Амиреза Масуми! Анзор Хазиреев турара олорор өрбээтэ. Анзор Хизриев бээтэ бырахсаары киирэн биэрдэ. Да, олох хабыр хапсыһыы кытаанах. Бэйэм 5 секунда хаалла, ахсаан үс сэттэҕэ. Да, да, кытаанах киирси үс сэттэҕэ. 13 секунда хаалла. Да, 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 да. Анзор Кызыреев сүүһүнэн кайбытыгар өссө биир баалы биэрдилэр. Ахсаан үс аҕыска буолла. Хэттэ күндэ хаалан турар. Онон дьэ бу күрэхтэһиигэ Коркин турнирыгар Амиреза Масуми бырааттыы убайдыы Зелимхан уонна Анзор Кызыреевтары кыайталаата. Иран бөҕөһө 125 киилэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста Амиреза Масуми! Мурат Алехмаев, Брянская уобалас, Дагестан Республиката. 79 киилэҕэ Саха сирин бөҕө Роман Николаев эчэйии ылбытынан Мурат Алехмаев 79 киилэ кыайыылааҕынан таҕыста. алта килоҕа кыһыл көмүс медали былдьаһыы Артур Найфонов, кыһыл муннук, күөх муннук Малик Шабаев. Дэ, икки аттаах уоллаах бөҕөстөр тахсан түһүлгэни үллэстэллэр. Кыһыл муннуктан Артур Найфонов, Ханты-Мансийскай автономнай округ уонна кинини утары Малик Шабаев Крым чиэһин көмүскүүр. Онтон бэйэлэрэ Осетия уонна Кабардино-Балкарияттан төрүттээх уолаттар. Артур Найфонов аан дойду Олимпийскай оонньуулар Олимпийскай оонньуулар призердара, Россия кыайыылааҕа, Европа кыайыылааҕа, онтон Малик Шаваев Россия икки төгүллээх чемпиона. Заслуженный мастер спорта. Артур Найфонов былырыҥҥы Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар финаллаабыта уонна биир дойдулааҕа Владислав Валиевка бүтэһик сөкүүндэлэргэ икки баалы биэрэн бэрт кыһыылаахтык кыайтарбыта. Онон дьэ быйыл хайаатар да кыайа кэлбит буолуохтаах. 30 сөкүүндэлээх сэрэтии биэрдилэр Малик Шабаевка. Оксу дьэрэ олох үчүгэйдик хамсатан көрөр. Манныктан киирсии буолара күүтүллэр. Икки ааттаах уоллаах бөҕөстөр Коркин Дмитрий Петрович турнирыгар кэлэн Дьокуускай куорат Өрөгөй спорт комплекс түһүлгэтин ортотугар тураллар. 15 секунда хаалла, ахсаан 1-0. Артур Найфонов хапсыһыга инники иһэр. Тохтолорит Оксе Малик Шаваев тилэххэ түһэн бэрт үчүгэй хамсаныыны көрдөрө сыста. Ол гынан баран тиһэҕэр дылы тириэрдибэтэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 1-0. Кыһыл муннуктан тустар Артур Найфонов хапсыһыны баһылаан көһүлээн иһэр. Баһаарылаах иккис түһүмэх. Дьара Артур Найфонов күүскэ хамсатан биир баалы оһорунна. Ахсаан 2-0 буолла. Мүнүүтэ 11 секунда хаалла. Да, Малик Шабаевка быраас көмөтө наада буолла. Бэһээ хараҕар күүстээх ачайыырбыт этэ. Онукатын дьэ билигин көннөрүөхтэрэ. Дьэ, хапсыы салҕанан барар. Бүтэһик мүнүүтэ холбонно, ахсаан 2-0. Уонна 2-0 ахсаанынан кыайыылааҕынан тахсан Артур Найфонов! Коркин турнирын 86 киилэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста. Мастер спорта Артур Найфонов. Вот көс Амир Хасен Тераско. Да. Амир Хасен Ферспор кыһыл муннук Иран уонна көк муннуктан Ньургун Серген Саха сирэ. Кыһыл көмүс медали быттаһыы 92 килэ. Боковой судья Федор Чешкин, а судья международной категории. Дара көрөккөйөн. Дара Ньургун оҕо чөрдө атахха киирдэ. Ньургун оҕо чөрдө атахха киирдэ. Уонна да салгыы мантан баалбыты хорунуохпутун наада. Олох ыраастык атахха киирии буолла. Дара баалын, баалын ылыан наада мантан саалакка. Бар! Икки баал бар! Онно салгыы партерга үлэлиир. Дьэ, ахсаан 2-0. Биир мүнүүтэ ааста, ахсаан нал иккигэ. Күөх муннуктан тустар Ньургун Сэргэн хапсыһыны баайан иһэр. Мастер спорта России. Бронзовый призер Лондон Гран-при Иван Жилин. Чемпион Дальневосточного федерального округа 2023 года. Поединок за первое место. Да. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Уолаттар көбүөр ортотугар күүскэ көрсөн тураллар. Ол Өрөгөй хаалата Ньургун Ньургун диэн хаһытыллар. Биир мүнүүтэ 5 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Оо, Карамил Хасейн икки баалы орунна. Ахсаан икки-иккигэ буолла. Стойка диэн буолла. Төрдөн секунда хаалла, бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ. Ахсаан икки-иккигэ бүтэһик хамсаныыны оҥорбутунан Амир Хасейн Фирспор хапсыһыга ньэгиһэр. Ок! Даран Ньургун вертушка диэн хамсаныыга боруобаланан көрдө. 15 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Оба! Дэрэ биир баалы орунна. Ахсаан 3-2-ге. 3-2-ге. Дэ бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Ахсаан 3-2-ге. Дэ, саҕаланна. Иккис түһүмэх Амир Хасейн Фироспор Иран уонна Ньургун Сэргэн Саха Ира. 3-2 ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар Иран бөҕөһө кыайан иһэр. Ол эрэн дэ иккис түһүмэх быһаарыылаах. Оо, хада! Амир Хасейн өссө икки баал орунна. Ахсаан биэс иккиэ буолла. Стойка! Да, стойка буолла. 2 минута 35 секунда хаалла. Дэрэ. Ньургун саҕалыахха, хамсатыахха, турумуохха. Бөтөхонно хантаалан күүскэ үлэлиир. Иран бөҕөһө. Өссө биир баалы орунна. Ахсаан алта киэ буолла. Дэрэ, атырыппыт улаатта, түөрт баалганна. Хоннохпут аннын да киһибит. Күүскэ ылар. Хапсыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Өссө төгүл коньер таҕыста. Ахсаан аҕыс иккигэ. Дара Америка сирин күүскэ хамсатар. Ньургун атахтаан көрөр. Мүнүүтэ төрдөн 4 секунда хаалла. Дара вертушка. Срыв атаки диэн буолла. Ахсаан аҕыс иккигэ. Мүнүүтэ тут 5 секунда хаалла. Ахсааммыт аҕыс икки. Дьэ, олох тохтолоох тигинэччи үлэлиир. Хоннохпут анталан. Оо, өссө икки баал орунна. Ахсаан 12-ге. Өссө икки баал орунна уонна Амир Хасен Переспорт Коркин турнирын 92 киилэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста. Иран. Весовой категории до 92 килограммов с явным техническим преимуществом победу одержал Амир Хасин Фирузпор, Исламская Республика Иран. Дьэрэ, 74 килоҕа кыһыл көмүс медали Давид Баев кыһыл муннук Ханты-Мансийский автономный округ уонна кинини утары Тимур Бижоев Краснодарскай край. Уолаттар. Бэһэ үстүү киирсиини ааһаннар бүгүн Коркин турнирын 74 киилэҕэ финалыгар күөн көрсө түстүлэр. Давид Баев, Тимур Бижоев. Тимур Бижоевка 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Быйылгы 2023 сыллаах Коркин турнирын Ова, дэрэ! Олох учуйда хамсатан биир баалы Икки баалы хорунна, икки баалы хорунна. Давид Баев уонна да Кирис албаһын оҥорон хөпөтө. Ахсаан үс нал буолла. Төрдөн алта күндэ хаалан турар. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Быйылгы Коркин турнирын икки хапсыһыыта хаалла. 74 уонна 70 киилэлэр. 35 секунда хаалла. Давид Баев, Тимур Бижоев киирсиилэригэр бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Бастакы түһүмэх түмүктэниитэ ахсаан 3-0. Кыһыл муннуктан тустар Давид Баев кыайан хотон иһэр хапсыһыыны. Дэрэ иккис быһаарылаах түһүмэх ахсаан 3-0. Давид Баев, Тимур Бижоев киирсиилэрэ. 74 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Илии баайар, Тимур Бижоев илии баайан хонтороллор. Окс атаҕынан алыан атаҕын ылар баҕарталыыр эбит. Давид Баайап аан дойдуга бастыырыгар 70 киилэҕэ бастаабыта. Тимур Бижоев 74 киилэҕэ аан дойдуга үһүс миэстэ буолбута. Онон дьэ 74 киилэлэри улахан түһүлгэлэр кыайыыларын-хотууларын ситиспит Давид Баев, Тимур Бижоев киирсиилэрэ. Дьара Тимур Бижоев Севстоҕу кытта тэҥҥэ онно ханныгар көһөн сахалыы түргэн курдук хамсаныыны оҥорон көрөр. Дьэ күүстээх тэтимнээх киирсии. Мүнүүтэ төрдөн үс секунда хаалла. Ахсаан үс нал. Кэнники икки тахтааһынын оҥороро арыый аҕайаабыт. Давид Баев биир баал. Ахсаан үс бииргэ буолла. Биир мүнүүтэ хаалан турар. 74 киилэ кыл көмүө былдьаһыытыгар. Онно хантан ылан Тимур Бижоев эккирэтэр. Тимур Бижоев олох бүтээх секундаларга кутталлаах. Кубок Содружества Олимпийскай чемпиона, былырыҥҥы Коркин чемпионун Заурбек Сидаковы үс секунда хаабытыгар кыайан турардаах. Онон да билигин Тимур Бижоев күүскэ ыган Ола! Дера! Давид Баев! Олох үчүгдүк контратака оҥорон ахсааны 5-1-ге оҥордо. Да-да. Давид, Давид Баев балаһыанньата тубуста. Онтон Тимур Бижоевка дьэ балаһыанньа уустугурда. Он секунда хаалла. Ахсаан 5-1-ге. Давид Баев хапсыыны баһылаан иһэр. Уонна 5-1 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитиэн Коркин турнирын 74 килэ кыайыылааҕынан таҕыста Давид Баев! Онон да Давид Баев, Тимур Бижоев икки ардыларыгар киирсиигэ уопсай ахсааннара 2-2-гэ тэннэстэ. Общего у Кавказа и у Якутии? Во-первых, это солнечные края, и там, и там. Во-вторых, и там, и там очень любят встречать и умеют встречать гостей. И там, и там чтут традиции. И когда я в прошлый раз был здесь, мне очень понравилась одна традиция. Я думаю, что вы сейчас меня поддержите. Но перед этим я хочу сказать, славься наш прекрасный вид спорта, славься Якутия, славься Россия. Уруй! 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 Я так и знал, спасибо большое, ребята, это очень здорово. Сэттэ киилэҕэ полуфинальнай хапсы Виктор Рассадин, Константин Капрунов. Дакытаанах хабыр хапсыы. Уолаттарбыт олох күүскэ настройкалынан таххыбыттара көстөр. Виктор Рассадин Таджикистан Саха сирэ уонна Константин Капрунов Россия Россия Саха сирэ дьэ бардыбыт. Итак, поединок за первое место весовой категории 70 килограммов. Поединок ведут Бастакы төрдөн бес секунда бэрт тэтимнээхтик ааһа оҕуста. Виктор Рассадин, Константин Капрунов дабыка бары тустууну үгүрүйээччилэр Саха сирин олохтоохтору күүппүт хапсыһыылара. Победитель долга Гран-при Иван Жужигин, Виктор Рассадин. Да, күөхтэн тустар Константин Капруновка тылына хэрэтии бэрилиннэ. России, кандидат мастера спорта Константин Капрунов. Бара, Константин атаққа киирэр. Виктор көмүскэнэ. Биир бал Константин Капруновка. Ахсаан 0-1. Көх мунуктан тустар Константин Капрунов хапсыһыны баһыйан иһэр. Поединок за первое место. Виктор Рассадин, Константин Капрунов. Датакиолох үгүһү элбэҕи эппэккэ олох кэтээн олорон көрөр хапсыһыыта. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Опа! Виктор Рассадин! Икки баал орунна уонна накаттыр. Ахсаан түөрт бииргэ. Өссөр гитар! Ахсаан алта бииргэ буола оҕуста. Биир балаһыанньаттан Виктор Рассадин да күүскэ бааллары хомуйталаата. 35 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. 15 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ ахсаан 6-1. Кыһыл муннуктан тустар Виктор Рассадин кыайан иһэр. Да, бастакы түһүмэх түмүктэннэ ахсаан 6-1-гэ. Виктор Рассадин муннугар Вадим Семенов, Артур Константинов тахсан сүбэ матырыйатталлар. Онтон Константин Капрунов муннугар Егор Пономарев, Данил Неустроев сүбэ матырыйатталлар. Виктор Рассадин Коркин турнирын 5 төгүллээх чемпиона. Ол 5 төгүл кыайарыгар үс араас ыйааһыҥҥа кыайбыта уонна дьэ билигин 70 киилэҕэ төрдүс ыйааһыныгар хапсыһыына алта бииргэ ахсаанынан биир дойдулааҕа Константин Капрунову баһыйа тутан иһэр. Икки мүнүүтэ төрдөн секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Константин Капрунов былырыын 70 киилэҕэ боруонса медаль хаһаайына буолбута. Онно дьэ Европа чемпиона, Россия кыайыылааҕа Исраил Косумова олох ыһыылаах-хаһыылаах киирсигэ бэрт үчүгэйдик кыайбыта. Дэрэ! Константин атахха киирэр. Уонна өрө маһан таһаарар. Икки баал Виктор Рассадиҥҥа ахсаан аҕыс бииргэ буолла. Ахсаан аҕыс биир, икки мүнүүтэ икки күндэ хаалан турар. Мүнүүтэ биэһин үс секунда хаалла. Дмитрий Петрович Коркин турнирын историятыгар бэстии төгүл кыайбыт Виктор Рассадин уонна Евгений Жербаев бааллар. Онтон көрдөрүүтүн Виктор Рассадин субу билигин балтараа мүнүүтэ иһигэр быһаарыан сөп. Билигин туругунан аҕыс бииргэ ахсаанынан кыайан иһэр. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Мүнүүтэ 4 секунда хаалла, ахсаан аҕыс биир. Дара Константин атаққа киирэр, Виктор Рассадин көрсөр. Отут секунда хаалла ахсаан аҕыс бииргэ. Алта күннэ хаалла. Онон да аҕыс биир ахсаанынан кыайыыны иһитиэн Виктор Арсадин Коркин турнирын алта төгүллээх кыайыылааҕа буолла. Виктор Рассадин! Дьэ, уолаттар кэлэннэр, түөлкэ кэннигэр курсуга тураллар уонна убай киһи быһыытынан Виктор Рассадин быраатыгар сүгэ-ама тириэрдэр. Костя, финал хайдах ааста? Анааларга үллэһин эрэ. Убайын, дьэ, темпаны биэрдэ баалаахты. Убайым защитатын ытан кэлэн. Диэнин бэлэмим үчүгэй этэ. Кыратык сыһан устаас. Фактически былаан табыллыбата диин да. Ата барда Маша туһатынан барда дии. Дэ уоннатан бэһээҥҥи күн хайдах ааспыта? Бэһээ хапсыһыылар кэннилэриттэн тутан, хатаан ыйыталаспатахпыт. То хаамай сүрүн киирсиин Загир Шахиевтыын это ол хайдах ааспыта психологическай өттүнэн? Бэһээ настроение меня все это Яамын шөйдүк төбүтүм. Аны бэбэр арыллаатым. Финал. Осен бурахтыйа шөйдүк тустабын немме. Хатар билер эдим бэм. Аты бастым бастырбын емеш тайдашым. Бастым диэн арыллаах этим ба. Антуга мындан хаябады. Отон сүрдээн үчүгэй финалы көрдөтүү, кыраһыабай финалы ыһыылаах-хаһыылаах. Былырыын эмиэ бу курдук ыһыылаах-хаһыылаахтык боруонса медали кутайып буоллаххына, быйыл үрүҥ көмүс медали ыллан, оннуттан халкыы туох былааннар туралларый? Ханнык старттар күүтэллэрий? Талкы быһаҥа дьыл иннинэ туохха Мухаммедскайга баҕа барыппыт. Онно көрөктии буолааччы. Онно основной ярыйыҥа була. Билигин уже основной основной тохпут сылбыт ярыйын. Онно оннотон бэйэн билигин оттон Хахабыт сирин капитана буолаҕын онно капитан буолан баран көбүөргэ тахсар хайдах диэн. Эппиэтинэстээх була. Эппиэтинэстээх уол тренер куһааннык тустарын эмиэ да хатаммат була. Уолтарын көрөктөр, хайыктарын наада. Баралар. Биир саха кэскилэ түр омук көрүнэ, биир омук көҥүлэ, аан дойду үүнүүтэ. Биир саха кэскилэ түр омук көрүнэ, биир омук көҥүлэ, аан дойду үүнүүтэ. Биир омук, биир турук, биир ньыгыл, сутурук, аар саха, аар олох, бар улуу, биир номох. Биир омук, биир турук, биир ньыгыл, сутурук, аар саха, аар олох, бар улуу, биир номох. Дьэ манна үрдээх өттүгэн буолан эрэр Виктор Рассадин уола мэдээлин көрдүүр, хайаатар даҕаны дьэ ити мэдээли мээрэйдээн көрүөҕэ уол. Дьэ, Леонид Николаевич күрэхтэһиибит 14 норуоттар ыккардыларынааҕы улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин турнира түмүктэннэ уонна дьэ түмүк этиилэри этэргэр көрдөөбүт. Хайдах күрэхтэһии аастай, тэрээһин өттүнэн уонна хапсыһыылар. Бүгүн оттон биһиги бастатан туран махтанабыт Александра Семеновнаҕа, Дмитрий Петрович кэргэнигэр, уонна кини үөрэнээччилэригэр кини эрчийэн таһаарбыт улуу биһиги спортсменнарбытыгар Павел Павлович Билиҥҥэ, Александр Николаевич Ивановка, туох баар бу тэрээһиҥҥэ кыттыспыт дьоммутугар биһиги улахан Махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн спорт министерствотын хамаандата ЦСП үлэһиттэрэ онтон элбэх эмиэ атын биһиги тэрилтэлэр дьоно сэргэтэ бары сүүрэн-көтөн бу бары көрөргүт курдугуттан үрдүк таһымнаахтык ыттыбыт. Онто уонна төһө да биһиги үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык тэрийбиппит үрдүнэн Күрэхтэһиини көрөөччүлэр киэргэтэллэр. Онон буллаҕына бүгүн биһиги сүрдээх элбэх киһи кэлэн көрбүтүгэр үөрэбит уонна улахан махталбытын тиэрдэбит. Бары бэлиэтээн көрдүгүт, сылтан сыл биһиги тэрээһиммит тупсан иһэр, таҥаттааҥаны киллэрэн иһэбит. Биһиги махталбытын тиэрдэбит Ил Дархаммытыгар. Кини бу тэрээһиҥҥэ сылтан сыл биһиги хаччыбытын эбэн иһэр, онон буллаҕына онтон тутулуктаах Ол иһин биһиги киниэхэ эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Тустууну сөбүлээччилэр бары көрдүгүт, биһиги ыалдьыттарбыт кэллилэр, элбэх спортсменнар кэллилэр. Бу дьоммутугар эмиэ улахан махталбытын. Биһиги күрэхтэһии бүтүн киһи биһи туох диэхпитий? Махталбытын эрэ тиэрдэбит. Оннук буоллаҕа. Уонна да хапсыһыылар тустарынан. Хапсыһыылар эмиэ тон сүрдээх тыҥааннаах тустуулар буоллулар. Көрдүгүт биһиги тон туступпут Виктор Рассадин, Константин Комбрунов лидердары кыайдылар Россия лидердарында. Ньургун Серген эмиэ кыайан финалга таҕыста. Роман Николаев сүрдээх үчүгэйдик тустан эдэр уол билигин эмиэ финалга таҕыста. Биһиги оттон, конечно, кыра биэһэн сэттэ кыйааммыт эмиэ эрэммиппит. Оттон этэргэ дылы уолаттарбыт күл мүччү хоттордулар. Ол да буолар иннибитигэр эрэллээхпит, күүскэ үлэлиибит. Хаан даҕаны биир уолаттар мөлтөхтөр диэмиэххэрин. Бу спорт ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ хотторуохтаах үөрэниэххэрин, онон иннибит диэки баран иһэбит. Кыайыгынан итиистиҥ эҕэрдэ! Алта төгүллээх кыайыылаах буоллун Коркин турнирын алтата кыайбыт эн соҕотоххун. Уонна дьэ кыайыы кэннэ санааларын хайдахтарый? Спасибо за поздравления. Конечно, очень рад, что победил. Шестой раз, как вы сказали. Конечно, была большая ответственность перед родными, перед публикой, перед земляками, поэтому очень рад, что победил. Благодарю свою команду, своих тренеров, ребят, кто мне помогал. Поэтому очень рад, что сегодня получилось победить. Спустя большой перерыв после травмы, смена гражданства. Поэтому сегодня, я думаю, продлил свой борцовский век. Поэтому большое спасибо за поздравления. Да. Дьонун сэргэн көрөн олордоҕуна ыһыытын-хаһыытын ахтыбыт эбиккин да? Ну, я стараюсь во время борьбы сконцентрироваться на борьбу, но все равно после уже чувствуется такая поддержка, атмосфера, трибуны. Как всегда у нас в Якутии очень любят борьбу, сильно болеют. Все равно, да, большая им благодарность, очень чувствуется, окрыляет. Онно буллаҕына бэһээҥҥи полуфинал киирсиигин ыйытыахпын баҕарабын Курбан Шараевы кытта дьадьахай Пресмианна киирсии буолбута. Ол киирсии хайдах ааспытай? Психологически уонна эмоциональнай өттүнэн. Ну, конечно, трудная борьба была, потому что непростой борец, лидер сборной России, поэтому он проявлял себя на континентах, на мире, очень сильный борец, поэтому было тяжело, но я был настроен, верил в победу, как-то более, более собранно был. А в финале Константином Капруновым как пошла борьба? Чуть-чуть давление было со стороны, честно сказать, ответственность, во-первых, и давно вот не боролся, как отметил, не потерял те кондиции, которые у меня были. Схватка была тяжелая. Костю поздравляю с серебряной медалью. Я хочу пожелать ему успехов. У него обязательно будут большие победы. Я вижу, как он прибавляет, вижу, как он тренируется. Парень, правда, пашет, поэтому мы все заметили, как он прибавил, какие у него уже результаты, поэтому очень хороший финал был, поэтому ему тоже большое спасибо, что создал такую конкуренцию. И в конце пожелания любителям вольной борьбы и подрастающему поколению, молодым борцам. Ну, я хочу пожелать всем болельщикам, нашим землякам победы над собой, заняться спортом, физической культурой, посещать также такие мероприятия, поддерживать нас в таком же духе, в таком же объеме, можно сказать. Ну, всем счастья, удачи, добра, все, что есть, все добрые слова я передаю. И предстоящие старты у тебя? Сейчас точно сказать не могу, буквально вот чуть-чуть, наверное, отдохну, думаю, потому что как-то все эти 2-3 недели для меня прошли очень тяжело, как-то турнир, поэтому чуть-чуть, наверное, отдохну, а там уже спланируем. Да. Дьэ билигин оонньонор Айрон Групп маҕаһыыныттан сертификат, 20 тыһыынчалаах сертификат. Номер 0 7 0 0 Браслетин бар. Билетин бар. 0700 Самысы! Онна сертификат от Group Iron Group сертификат на 20 тысяч рублей. Путевка! Аан дойду чемпионатын көрө барарга путевка! Путевканы туттарыаҕа! Бүгүҥҥү Дмитрий Петрович Коркин, Улуу Коркин юбилейный турнирын кыайыылааҕа Виктор Рассадин! Дьэ, ким аан дойду чемпионатыгар барыан баҕарарый? Төрдү Чурапчы куоракка Биһиги супер приспит кыайыылааҕа бу турар аатын-суолун билиэххэйин Сербияҕа путевканы сүүйбүт ким эбитий? Ааккыт суолгут хантан дьаҕытый? Мин Лебедева Мария Романовна диэммин Саха гимназия учуталлыыбын. Төрдүм Чурапчы. Наһаа үөрдүм. Хаһан да маннык улахан тугу сүүйбэтэҕим. Дойдум киһитигэр тугар тустуугар Капрыновка ыдьа кэлбитим. Уонна туох бар тустууктарга Саха сирин ааттатар дьоҥҥо барытыгар ситиһиини баҕарабын. Эһиэхэ эмиэ маннык тэрийбикитигэр махтанабын. Оннотон самый хүрүм вопрос. Загранпаспоргыт бар дуо? Срога быйыл бүппүтэ, онтон оҥотторум. Отон тэрийээччилэр маннык диэбиттэрэ. Если путевкаҕа Сербияҕа успейдаабат буоллаҕына, Ярыгин турнирыгар барар диэн. Онуттан кыһын буола Ярыгин турнирыгар эмиэ барыаххытын сөп. Ону ханыкатын талыа этигит. Успейдир буоллаххытына чемпионат мира буоллаа да? Сербия буоллаа дии. Онно. Конечно. Онно жаттан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннотон олоххутугар уонна үлэҕитигэр үрдүктэ үрдүк ситиһиини бу курдук өлүүтүн кыайыылаах-хотуулаах буолун. Ура! Спасибо! Бу буолар. Хаамай үчүгэй билис. Дэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук 14 норуоттар икки ардыларынааҕы улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин турнира этэҥҥэ түмүктэннэ. Бөҕөстөрбүт кыайан-хотон олуһун диэн үөртүлэр уонна биһиги барҕа махтал тылларын этиэ этибит Бодипит спортивное питание маҕаһыыныгар бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө буоллулар уонна эһиэхэ сурутааччыларбар күүскэ махтаныам этэ бээһэ уон тыһыынчалаах кэрдииһи аастыбыт саҥаттан саҥа кыайыылар иннибитигэр уонна эһиилги сылганы сүрбэ тыһыынчаны адьатарбытыгар баҕарыһын.